ruai. Deŋ Many Deŋ Thiak Awil, Awil Deŋ Mabiöör. Nhiëër, nhiëër aye we run nhiaar, ku jak jam ka path kuɔn, wek ë tïŋ pandu, ku mony pandu, ku jak thiik la yök piŋ. Nhiëër, nhiëër aye we run nhiaar, ku jak jam ka path kuɔn, wek ë tïŋ pandu, ku mony pandu, ku jak thiik la yök piŋ. Nhiëër, nhiëër aye we run nhiaar, ku jak jam ka path kuɔn, wek ë tïŋ pandu, ku mony pandu, ku jak thiik la yök piŋ. Ka cï ya ruai, ka cï ya ruai, këdɛn wan yuk dɔ̈ɔ̈r acï ya ruai, ka cï ya thiik, wɔ jël kek thai. Ɛn bäny jë piɔ̈n jë lɔc bäny në mak këdiɛ̈n cït wëŋ. Ɛn Deŋ Many Deŋ Thiak Awil, Awil Deŋ Mabiöör, anhiar Awil Malual, na yï Lual Anyuat. Anhiar Awil luäk baai ke cï piɔ̈n jë nhiaar. Këdiɛ̈n cïn Marial, këdiɛ̈ cï guɛ̈n Bor. Yäŋ puɔth panduɔ̈n në ka can yï lɔc. Ku ciɛŋ puɔth panda, adhïŋ ka kënë mat, kënë ke ruai, kënë ke thiik, yen cï bɛ̈n baai. Duku nhiɛɛr cä döt baai, duku nhiɛɛr cä dɔŋ roor. Lɔ pan tïŋ ë Wil ma ayɔn kur jɔk, nyan wut Aŋakuei le ŋa jaŋ thiöŋ. Ye ŋic pande cieŋ ke nɔŋ guɔ̈p athɛɛk, ku yïn ë nyan cï man wëët, bär jël cieŋ du nyuɔ̈th baai panda, pan cieŋ athɛɛŋ ka cï lööm, panduɔ̈n ka cieŋ bäny, ruai ka bï ya ruan puɔth. Ka bï ya ruai kën acï ya thiik, duku nhiɛɛr cä döt baai. Kë ɣɔn luel Jiëŋ kënë cä jäl gam, ku yen acï rot dhil. Kë ɣɔn luel Jiëŋ mɛnh panduɔ̈n acï të nyuɔl ë ɣöt kɔ̈u, ka cuk a yic, ka cuk a yic yen can Awil nhiaar, Awil nyan luäk baai yen cï piɛ̈n jë lɔc, ka panda bï luɔk. Ku yïn ë nyan cï ŋiɛc wɛ̈ɛ̈t, ku kɔc dït ke loi ruai ka bä kek leel. Rɛ̈c col wɔ ya liɛɛr Majuŋer, arɔk agau wäl ɛn Deŋ Many thii, Deŋ Awɔc Kuic, Awɔc Bil, ku bɛ̈ny wai Malith, agut ager cï ruai looi. Ku bɛ̈ny Mabiöör juar wël agut aluɛɛl, ku Deŋ Gai Deŋ, Deŋ dhil piny, Marial Akec, Marial Japɛc. Wan ë nyan kën ka cï many wai bɛ̈n acï jäl gam, acuk jäl gam ë ruai ka cuk gam. Wan ë nyan kën Awil ë Deŋ Mabiöör, Awil bär ba ɣok kɔc. Tiŋ wun waai ka cï kɔŋ jɔt, ke wɛ̈t wun cï kɔŋ jɔt. Ye wɛ̈t ciɛŋ cï kɔŋ jɔt, nyan cï wun wɛ̈ɛ̈t, ke cï piööc cï ciɛŋ, nyan Akur Kuei, nyan bɛ̈ny Makuën Jɔt, Athɔweŋ, nyan bɛ̈ny Sultan Mabiöör Aciek, Lönh Majök, ku Thorɔny Mathiaŋ, Akɔl Aŋeth, Akɔl Agudiŋ, nyan duɔ̈n acï bɛ̈n wun wai, cï bɛ̈n many wai. Ku nhiaar Awil bï ɣok cieŋ, Awil yïn cï pɔ̈nda nhiaar, wa wundït ater, wa nyïïr röt ëtök, ŋɛk anyi ciɛŋ në ŋɛk, wa cï bï diɛɛr ë kɛmkuɔ, wa ya bï röt muk. Nyan cï man de wɛ̈t, ma anyin man nyɔk, na wut yɔŋ kɔc yök panak, panɛduɔn, ku baai panduɔn, panduɔn acieŋ ë bïŋ. Nyan ë bäny aye thiaak wunden, bɛ̈ny ë cieŋ ɣɔɔc, cieŋdu ka bï wo lëu. Yïn cï loor Awil diäär ke wun waai, ka cï yïn loor. Alec Aŋär Gäräŋ ka cï yïn loor. Ku man Akɔn Woi ka cï yïn loor. Ku man Ayɛn Manyaŋ, ku man Acieŋ Mac, ku man Deŋ Ŋɔŋ ka cï yïn loor. Ku man Deŋ Madït ka cï yïn loor. Mama nyïïr nhial ku Apuɔny Gäräŋ, ku man Aker cï yïn loor, ku man Mac acï yïn loor, ku man Col Wai ka cï yïn loor. Akeny Wil ku Nyin Aciek ka cï yïn loor, ku wut panɛdiɛn kek cï nɛ̈r yök, ka ba kaŋ leec, alec nɔn nɔɔr, alir ayuɛn, Abɔny Kuɔl Jɔk, Bul Nyɔk Riak lɛc alir Gai, wut panɛdiɛ wec akek leec, ruai ka cuk thap. Nhiëër, nhiëër aye we run nhiaar, ku jak jam ka path kuɔn, wek ë tïŋ pandu, ku mony pandu, ku jak thik la yök tueŋ. Nhiëër, nhiëër aye wërun nhiaar, ku jak jam ka path kuɔn, wek ë tiŋ pandu, ku mony pandu, ku jak thik la yök tueŋ. Nhiëër, nhiëër aye wërun nhiaar, ku jak jam ka path kuɔn, wek ë tiŋ pandu, ku mony pandu, ku jak thik la yök tueŋ. Ka cï ya ruai, ka cï ya ruai, këdɛn wan yuk dɔ̈ɔ̈r acï ya ruai, ka cï ya thik, wɔ jël kek thai. Ɛn bɛ̈ny jë piɔ̈n de lɔc ë bäŋ në mak këdiɛn cït wëŋ. Ɛn Deŋ Many Deŋ ɛn thiak ka wil, awil ë Deŋ Mabiöör, anhiar awil Malual ë naai wo Lual Anyuat. Anhiar awil luäk baai ke cï piɔ̈ndiɛ̈ nhiaar. Këdiɛn cïn Marial, këdiɛ̈ cï guɛ̈n Bor. Yäŋ puɔth panduɔ̈n ë ka can ni lɔc, ku ciɛŋ puɔth panda, adhëŋ ka kënë mat, kënë ke ruai, kënë ke thiik, yom cï bɛ̈n baai, duku nhiɛɛr cä döt baai, duku nhiɛɛr cä dɔ̈ŋ röör. Lɔ pan tïŋ ë wil ma ayɔn kur jɔk, nyan wut aŋakuei ë ŋa jaŋ thiöŋ, ye ŋic pande cieŋ ke nɔŋ guɔ̈p athɛɛk, ku yïn ë nyan cï man wɛ̈ɛ̈t, bär jël ciɛŋdu nyuɔ̈th baai panda, pan cieŋ adhëŋ ka cï lööm, panduɔ̈n ka cieŋ bäny, ruai ka bï ya ruɛn puɔth, ka bï ya ruai kën acï ya thiik, yɔ̈ŋku nhiɛɛr cä döt baai. Licdu, licdu, wun ë man ajan jai lueel, yïn cï an nhiaar, ku ba ya tiŋdu, ku nhiaar yïn ba ya monydiɛ̈, yïn ba ya theek. Ku kɔc dït ke panduɔ̈n kedhie ka bä theek, ku mɛthku ëbɛ̈n kedhie ka bä riëëu, path wät abä tääu, path thok atheek. Ye yic, ye yic, tiɛŋdiɛ̈ bä kek tiɛŋ kedhie. Yes, my husband, an bï riëëu lööm. Bä bä lɛ̈k yïn, wun many wai ënɔ wek bɛ̈iku, ku röör ku thïn, ku maröör ku thïn, ku diäär moc ku thïn, kär bä kek theek. Yes, lɛ̈k ke ɛn kedhie ka bä looi. Ku nyïïr bɛ̈iku, kär bä kek theek, ku meth ëbɛ̈n bä ke ya riëëu. Ka bä kek theek. Ku na lɔ ke tiɛŋ ke nhiëër dak ader nhial ku piny, agut buk dhiɔp ke wok cï kɔŋ kek, athɛɛk yen ayen dhiɔp ke baai cïn ë ca wou, awou ayen dhiɔp kɔc man röt. Nhiaar bä wil ke mukdu kek camär yïn nɔmdu kek camär yïn nɔmdu kek camär yïn nɔm abaŋ ë panda. Baai cï guɛɛr bä mɛth cɛ bä kek leec kɔc cï kɔc ke yɛn. Aŋan kuɔl acï kɔc ke yɛn. Aŋau maŋar kau kɔc cï kɔc ke yɛn. Ku lɛc den mayen ë mac raan cï kɔc ke yɛn. Wek bä mɛth cɛ wek ca kek leec. Wan kën athiɛkic nɔŋ mac agut ageer, wan kën acak tiam. Alec Mabil lɔ Nhialic, bɛ̈ny Mabil Ayor, ku Nhial Mayen, Gäräŋ Kër Mabor Ayom, ku Manyaŋ Ayor, ku Gai Many Deŋ, Gai Kën Jök, Walir Many Deŋ, ku Many Kuai we loi ruai, we ca kek leec. Awil, awil, Japan, du nyɛi ciɛŋ tïŋ nhiɛɛr puɔ̈u. Nyan wut ater wun Lual Anyuat. Nyan wut ater wun Lual Anyuat, athiɛɛk wun dït wai, wun many wai acï loor ëbɛ̈n. Ayor, ayor Malith, ka cï gam, ayor kan cep, ka cï gam. Mabiöör Deŋ Mabiöör, athith bak acï gam kaman. Ku Gai Kuny Kuur, ku ŋɔ̈r jɔl acï yïn gam. Ku Deŋ Aŋeth, Deŋ Cam ka cï gam ëbɛ̈n. Ku Anɔŋ Akër ka cï gam. Awil, awil yïn nhiɛɛr piɔ̈u. Nyan luak baai yïn cï puɔ̈u nhiaar. Awil, awil, awil loi nyic pandu cieŋ. Nyan bäny aye thiak wunden. Nhiëërda wä yï mac cïn kööl tök athaŋ ban nɔm maar, ban ni wɛl yakɔ̈u, ban ni wɛl yakɔ̈u cï bï rɔt kaŋ looi. Cökdiɛ̈ kaman wun ë mïth cë yïn ba nhiaar acïn kööl töŋ ban ni man. Yïn ba luɔi kë kɔɔr ka ca ke lueel ku ka kac lueel, piɛth ba ke lɛ̈k en can ba kek looi. Athɛɛk aba muk nɔm, wo cï röt kɔn wac ku wo cï röt kɔn maan. Yïn ba bom ke yïn ë këdiɛ̈, ku jɔl ɛn bom ke ɛn ë këdu. Nhiëër aja moc nhial, ke nhiëër aja tip cï naar. Ku Dhiam de jɛ rɔ cöŋ në ruai nɔm ba kaŋ leec. Ë nyan koor mac, ë ruandiɛn kïn abɔ̈th ë wëdu. Dhiam de yïn ca dhuɔ̈k ka lɛc. Ku Nhialic den ë mac wek cï ruai guiir, ku nyïïr ë ke jë, kuath ba ke ya theek. Nɔŋ nyan tiɔm ë mac, ku akön ë mac, ku anyïn ë deŋ ë mac ë bɛ̈i ku ba ke ya riëu. Ka ba kek thek. Ku Jakob wai ë mac, ai ke ka ë kɔc dïïr wäär ye löŋ lueel, na wun many ë wai. Pan ë mac makër lɔu, pan thiekic, pan cieŋ ë dheŋ ka cï lööm. Nhiëër, nhiëër aye wërun nhiaar, ku jakï jam ë kapuɔth kuɔn, wek ë tïŋ pandu, ku mony pandu, ku jakï thiik la yök piŋ. Nhiëër, nhiëër aye wërun nhiaar, ku jakï jam ë kapuɔth kuɔn, wek ë tïŋ pandu, ku mony pandu, ku jakï thiik la yök piŋ. Nhiëër, nhiëër aye wërun nhiaar, ku jakï jam ë kapuɔth kuɔn, wek ë tïŋ pandu, ku mony pandu, ku jakï thiik la yök piŋ. Ka cï ya ruai, ka cï ya ruai, këdɛn wan yuk dɔ̈ɔ̈r acï ya ruai, ka cï ya thiik, wɔ jël kek thai. Ɛn bɛ̈ny jë piɔ̈n de lɔ jë bɛ̈ny në mak këdiɛn cït wëŋ. Ɛn deŋ many deŋ an thiak ka wil, awil deŋ ma piöör, an nhiar awil ma lual ë naai, wu lual anyuat. An nhiar awil luak baai ke cï piɔ̈n de nhiaar. Këdiɛn cïn marial, këdiɛn cï guɛ̈n bor. Yäŋ puɔth panduɔ̈n ë ka can ni lɔc. Ku ciɛŋ puɔth panda, adhëŋ ka kënë mat, kënë ke ruai, kënë ke thiik, yom cï bɛ̈n baai. Duku nhiɛɛr ca döt baai, duku nhiɛɛr ca dɔŋ ror. Lɔ pan tïŋ ë wil ma ayɔn kur jɔk, nyan wut aŋa kuel ë ŋa jaŋ thiöŋ, ye ŋic pan de cïn ke nɔm guɔ̈p athek. Cï man wëë, bär jɛ jɔn luɔth ai panda, ajiëŋ athek ke cï panduɔ̈n ka cï bɛ̈ny. Ku na ye ka bï ya rɔt puɔth, ka bï ya ruɔi, ka bï ya. Ku jën waŋaar, aluɔi ke gɔc ë riɔ̈ɔ̈c ë dɛɛu gɔ̈k. Awure git bun awur malɛn, anɔŋ piaat ke weny makuei. Ku acïn wɛ̈t dï man nyan ë bɛ̈ny thiekic pan thɛɛr gäi, ma jök ajɔɔc gɔ̈k yiic. Duɔɔr kek aa cä diɛɛi wun ë gɔ̈k ë lɔ nɔŋ aŋiɛth. Ku jën waŋaar, aluɔi ke gɔc ë riɔ̈ɔ̈c ë dɛɛu gɔ̈k. Awure git bun awur malɛn, anɔŋ piaat ke weny makuei. Ku acïn wɛ̈t dï man nyan ë bɛ̈ny thiekic pan thɛɛr gäi, ma jök ajɔɔc gɔ̈k yiic. Duɔɔr kek aa cä diɛɛi wun ë gɔ̈k ë lɔ nɔŋ aŋiɛth. Aten maak ajaŋ acie dhal, ruɔk piɛth ë bäny maker acie tuɛɛc. Duɔɔr aa yoro bun adït, jok ke ɣɔc thïn. Tuŋ nhial ë thiäŋ, thiäŋ ke piny ya thiärou maŋar. Makur jäl acie wɛ̈ɛ̈t, cï ka bï dhiɛɛc Nhialic yic. Makuëndït ayï wat en maak ajaŋ acie dhal. Ruɔk piɛth ë bäny maker acie tuɛɛc. Duɔɔr aa yoro bun adït, jok ke ɣɔc thïn. Tuŋ nhial ë thiäŋ, thiäŋ ke piny ya thiärou maŋar. Makur jäl acie wɛ̈ɛ̈t, cï ka bï dhiɛɛc Nhialic yic. Makuëndït ayï war cï thë bulic. Maŋar acïn gäm loi pei, ya den dhuɔɔr atɔ̈ ke ɛn, raan cɔl bäny maker. Ku ka bï län ŋa bek kën duɔɔr thiir ë mabiöör nɔm anyuat atɔ̈ thïn ë bɛ̈n kuec. Amulän ë gɔ̈k awuur, makur anyin tök. Maŋar acïn käŋ loi pei, ya den dhuɔɔr atɔ̈ ke ɛn, raan cɔl bäny maker. Ku ka bï län ŋa bek kën duɔɔr thiir ë mabiöör nɔm anyuat atɔ̈ thïn ë bɛ̈n kuec. Amulän ë gɔ̈k awuur, makur anyin tök. Maŋar acïn käŋ loi pei, ya den dhuɔɔr atɔ̈ ke ɛn, raan cɔl bäny maker. Ku ka bï län ŋa bek kën duɔɔr thiir ë mabiöör nɔm anyuat atɔ̈ thïn ë bɛ̈n kuec. Amulän ë gɔ̈k awuur, makur anyin tök. Thëŋ aca ruith kën ciɛk yar tɔ yiëc, aca kum nyin ma bek diɛɛm. Mony amuk ëla ëŋ aca wup kën ciɛk yar acïn këc döŋ. Nyin a yar ma jöŋ diɛɛm mɔr liec ma ëŋ aca ruith kën ciɛk yar tɔ yiëc. Aca kum nɔm ma bek diɛɛm mony amuk ëla ëŋ aca wup kën ciɛk yar acïn këc döŋ. Nyin a yar ma jöŋ diɛɛm mɔr liec mac. kɔ̈k la nɔŋ ŋic. Wujën Maŋar, aluɔi ke kɔc ë riɔ̈ɔ̈c dɛɛu gɔ̈k. Awur ë gët bun awur malɛn, anɔŋ piäät lööny ë Makuëi. Kɔc cïn wɛ̈t dï man nyan bɛ̈ny cuëc kec pan dɛɛu gäi. Majök ajɔ cï gɔ̈k thiic. Duɔɔr kek aa jɔ diëëc wun kɔ̈k la nɔŋ ŋic. Atem mak Ajaŋ acie dhal. Ruɔk piɛth ë bäny Maker acie tuɛɛc. Duɔɔr aa yörou bun adït. Jɔ ke ɣɔc thïn. Tuŋ nhial ë thiäŋ, thiäŋ ke piny ya thiërrou Maŋar. Akur jäl aa jɛ wɛ̈ɛ̈t, thiëëk abï dhiɛɛc Nhialic. Makuëndït ayï Atem mak Ajaŋ acie dhal. Ruɔk piɛth ë bäny Maker acie tuɛɛc. Duɔɔr aa yörou bun adït. Jɔ ke ɣɔc thïn. Tuŋ nhial ë thiäŋ, thiäŋ ke piny ya thiërrou Maŋar. Akur jäl aa jɛ wɛ̈ɛ̈t, thiëëk abï dhiɛɛc Nhialic. Makuëndït ayï war cï thukul yic. Maŋar acïn käŋ loi pei, ya den dhuɔɔr atɔ̈ ke ɛn, raan cɔl bäny Maker. Ku ka bï lɔn ŋa bek kën dhuɔɔr thiir ë Mabiöör nɔm Anyuat atɔ̈ thïn ë Bem Kuëi. Amulan kɔ̈k awur col Makur anyin tök. Maŋar acïn käŋ loi pei, ya den dhuɔɔr atɔ̈ ke ɛn, raan cɔl bäny Maker. Ku ka bï lɔn ŋa bek kën dhuɔɔr thiir ë Mabiöör nɔm Anyuat atɔ̈ thïn ë Bem Kuëi. Amulan kɔ̈k awur col Makur anyin tök. Maŋar acïn käŋ loi pei, ya den dhuɔɔr atɔ̈ ke ɛn, raan cɔl bäny Maker. Ku ka bï lɔn ŋa bek kën dhuɔɔr thiir ë Mabiöör nɔm Anyuat atɔ̈ thïn ë Bem Kuëi. Amulan kɔ̈k awur col Makur anyin tök. Thëŋ aca ruith kën ciɛk yär atɔ̈ yiëc. Aca kum nyin Mabek diɛɛm. Mony amuk la thëŋ aca wup kën ciɛk yär acïn kë cï döŋ. Nyin a yär Majöŋ diɛɛm, mɔr aliec ma. Thëŋ aca ruith kën ciɛk yär atɔ̈ yiëc. Aca kum nɔm Mabek, aca kum nɔm Mabek. Gai, gai, gai Manyɔk, atën leŋ Makur. Dap yen dïr. Arup atuŋ Makur aja cek puɔl ke dhiɛc. Akuɛɛr an dɛ̈t de rɛ̈n de cɔk kɔth në wuɔ̈ɔ̈t. Wöŋ aya thɔ̈ŋ ë piu ke cir, marum toc ë rɔl aal ku gol ajal. Yen ke cɔk ë wöŋ, yen ke ke yan, ku luui bï rin cä döŋ, Maker aja ɣɔɔc ku any Madul. Ku akuɛth kedhie, ɛn anyiëu nyi dhuɔɔr, ku röökden ë tuŋic. Arup atuŋ Makur aja cek thiɔ̈i kedhie yic. Akuɛɛr an dɛ̈t de rɛ̈n de cɔk kɔth në wuɔ̈ɔ̈t. Wöŋ aya thɔ̈ŋ ke piu ke cir, marum toc ë rɔl aal ku gol ajal. Yen ke cɔk ë wöŋ, yen ke ke yan, ku luui bï rin cä döŋ, Maker aja ɣɔɔc ku any Madul. Ku akuɛth kedhie, ɛn anyiëu nyi dhuɔɔr, ku röökden ë tuŋic. Ca dhor rɔi wun ë lɔ Nadol ku Maker, akun Makuëi. Bän ye cɔl Makuac ë, aba puɔl nɔm ku ë diɛɛr ë many yen dït. Majöŋ ë ma wun dääu ë col Majöŋ ë rɛy aa nhiaar, ben ë pol de looi ë dɔ̈ɔ̈r. Ŋɔ̈ɔ̈diɛn cï raan man en cak aa wun bä lëk, lar thïn ka dhil loor ë kɔn nɔm kuɛth cï yï thöŋ Magak. Makuën guɔth acie kɛ̈ɛ̈t diɛɛr ɣa nac, bï baai ke man. Atɛ̈r cä thou ë Mamuɔɔr, ɛn ɣɔɔc athabun bɛ̈n wak. Gör apiɛth ë ka cï raan ɣɛɛu ëdën ku döŋ, dhor ɣɔɔc cï dɔu dɔu. Ë nöm thiäŋ ë dhor apul Makuën ë nöm. Makur aɣɛc thiëër, ku ye lɛc wɛɛr ë puɔ̈r nyin, aŋuɛ̈ɛ̈n ë ciëc, aye tiir ë dul ku mac. Ɣɔ̈k ë gɔl ye apul ë yuin. Mabiöör aɣɛc lɛn ë lual, ë nöm thiäŋ ë dhor adiɛɛr Makuën ë nöm. Makur aɣɛc thiëër, ku ye lɛc wɛɛr ë puɔ̈r nyin, aŋuɛ̈ɛ̈n ë ciëc, aye tiir ë dul ku mac. Ɣɔ̈k ë gɔl ye apul ë yuin. Mabiöör aɣɛc lɛn ë lual, ë nöm thiäŋ ë dhor adiɛɛr Makuën ë nöm. Makur aɣɛc thiëër, ku ye lɛc wɛɛr ë puɔ̈r nyin, aŋuɛ̈ɛ̈n ë ciëc, aye tiir ë dul ku mac. Ɣɔ̈k ë gɔl ye apul ë yuin. Mabiöör aye lɛn Lual, Majöŋdït athiäŋ tuŋ lɛ̈i. Ëmdï ke län Bol Maŋuak. Abär Ajök aɛc thiɛɛr. Thiäŋ ë thiäŋ ë Deŋ Madun. Majöŋdït athiäŋ tuŋ lɛ̈i. Ëmdï ke län Bol Maŋuak. Makuei ye lueel jö. Tuŋdu thiäŋ ë thiäŋ ë Deŋ Madun. Abär Ajök aɛc thiɛɛr. Thiäŋ ë thiäŋ ë Deŋ Madun. Makuei ye lueel jö. Madul dït acï miök cɔɔr. Murëŋdiɛ̈ Maŋuak. Thiäŋ ë lɛ̈i. Thiäŋ ë lɛ̈i. Awuɔ̈c Mapiɛr kan ë kuei, awuɔ̈c Mapiɛr kan. Thiäŋ ë lɛ̈i. Thiäŋ ë lɛ̈i. Anyar Yɔl Mathiäŋ. Liep Anyar nyin. Thiäŋ ë lɛ̈i. Awuɔ̈c Mapiɛr kan ë kuei, awuɔ̈c Mapiɛr kan. Thiäŋ ë lɛ̈i. Anyar Yɔl Mathiäŋ. Makur aɛc thiɛɛr, kuei lɛ̈i wɛɛr ë puɔl nyin, aŋuɛ̈ɛ̈n ë ciëc, aye tiit ë tol mac. Ɣɔ̈k ë gɔl liɛɛr apul ë yuin, Mabiöör aye lɛn Lual, ë nɔm thiaŋ ë dhor adiɛɛr, Makuën ë nɔm. Makur aɛc thiɛɛr, kuei lɛ̈i wɛɛr ë puɔl nyin, aŋuɛ̈ɛ̈n ë ciëc, aye tiit ë tol mac. Ɣɔ̈k ë gɔl liɛɛr apul ë yuin, Mabiöör aye lɛn Lual, ë nɔm thiaŋ ë dhor adiɛɛr, Makuën ë nɔm. Makur aɛc thiɛɛr, kuei lɛ̈i wɛɛr ë puɔl nyin, aŋuɛ̈ɛ̈n ë ciëc, aye tiit ë tol mac. Ɣɔ̈k ë gɔl liɛɛr apul ë yuin, Mabiöör aye lɛn Lual. Arup ë tuk Makur aja cek ë puɔl ke dhiɛc. Akuɛɛr raan dɛ̈t de rɛ̈n de cɔk kɔth në wuɔt tï. Wöŋ aya thɔ̈ɔ̈ŋ ë pïu ke cïr, marum tö cï rɔl al ku gol ajal. Yen ke cɔ̈k ë wöŋ, yen ke ke yan kut ɣööc bï rin cä döŋ, Mageer aja ɣɔɔc ku any Madul. Ku akuɛth kedhie, ɛn anyic weny ë dhuɔɔr, ku röökden ë tuŋic. Arup ë tuk Makur aja cek ë thiɔ̈i kedhie yic. Akuɛɛr raan dɛ̈t de rɛ̈n de cɔk kɔth në wuɔt tï. Wöŋ aya thɔ̈ɔ̈ŋ ke pïu ke cïr, marum tö cï rɔl al ku gol ajal. Yen ke cɔ̈k ë wöŋ, yen ke ke yan kut ɣööc bï rin cä döŋ, Mageer aja ɣɔɔc ku any Madul. Ku akuɛth kedhie, ɛn anyic weny ë dhuɔɔr, ku röökden ë tuŋic. Ca dhor rɔi wun ë lɔ nadöl, ku Makeer, ku Makuei. Pan ye cɔl Makuac ë, ya wa kuɔn nɔm ku bɛ diɛɛr ë ma nyin dït. Majöŋ ë ma wun dääk ë cul Majöŋ ë rɛy ya nhiaar, ben ë pol de looi ë dɔ̈ɔ̈r. Ŋɔ̈ɔ̈diɛn cï raan man en cak a wun pale, lar thïn ka dhil loor ë kɔn nɔm kuɛth cï yï thoŋ Magak. Makuën buɔth acie kɛ̈ɛ̈t diɛɛr ɣan nac, bï baai ke man. Atɛɛr cä thou ë Mamɔɔr, ɛn ɣɔc athabun bɛ̈n wak. Bï rɔt piɛth ë ka cï rɔt ɣɛɛu ë deŋ kudum, bï rɔt cï dɔu dɔu. Yen dhïr, any Makuëi thiëër. Wɔ cï run yul gɔ̈k. Wɔ ŋoot acï kï la tëët, anhiar kï da ɣɔɔc ɣɔ̈k keek. Yen ke tuɔ̈m ke ɛn, Majöŋ wä cieŋ dɛ, wek tuŋ dhök, cam akuc dït ruɔc, ku wä nɔm thar jöŋ koor. Wɔ cï run yul gɔ̈k. Wɔ ŋoot acï kï la tëët, anhiar kï da ɣɔɔc ɣɔ̈k keek. Yen ke tuɔ̈m ke ɛn, Majöŋ wä cieŋ dɛ, wek tuŋ dhök, cam akuc dït ruɔc, ku wä nɔm thar jöŋ koor. Ɣɔ̈k wei cï mɛnh tuɛny, Manyɔk abï rööc. Anjï kuc ruɔɔk ë kööl ë dhiëth, ɣɔ̈k alaŋ ke mɔ̈r Makur, ke jɔ thiɔ̈ŋ ë cam ku cuëc. Ɣɔ̈k wei cï mɛnh tuɛny, Manyɔk abï rööc. Anjï kuc ruɔɔk ë kööl ë dhiëth, ɣɔ̈k alaŋ ke mɔ̈r Makur, ke jɔ thiɔ̈ŋ ë cam ku cuëc. Manyin jök kan ë nhom yök nɔm pany Ajaŋ woŋ Madulia. Raan puɔ̈t tiɛɛp ba jaar wɛl ye pen anɛc, mɔ̈r wun nɔm alönh diëŋ. Duɔr ciëk ë Mabëëk dït acie raan lukë, yïn aa kuany thiɔ̈ŋ awäc thɔn. Mɔny juëc juëc lim woŋ. Kɔc ɣööc cï gali, acï röt kuc. Ɛn ya jël de wut ruɔ̈c yic Makur. Gɔ̈r cieŋ ë Mabir dït acï raan lëu ke. Yïn a kuany thiɔ̈ŋ ŋa wac thɔn. Muɔny juëc cuny lim woŋ. Kɔc wut cï gali, acï röt kuc. Ɛn ya jël de wut ruɔ̈c yic Makur. Gɔ̈r cieŋ ë Mabir dït acï raan lëu ke. Yïn a kuany thiɔ̈ŋ ŋa wac thɔn. Muɔny juëc cuny lim woŋ. Kɔc wut cï gali, acï röt kuc. Ɛn ya jël de wut ruɔ̈c yic Makur. Ŋa ca rueth kën ciɛɛk ë yär atɔ̈ yiëc. Aca kum nyin Mabek diɛɛr mɔr nyin muk ë lany. Ŋa ca wup kën ciɛɛk ë yär acïn kë cï döŋ. Wuma Lual Majöŋ diɛɛr mɔr ë liec ë mac. Ŋa ca rueth kën ciɛɛk ë yär atɔ̈ yiëc. Aca kum nyin Mabek diɛɛr mɔr nyin muk ë lany. Ŋa ca wup kën ciɛɛk ë yär acïn kë cï döŋ. Wuma Lual Majöŋ diɛɛr mɔr ë liec ë mac. Gɔ̈r cieŋ ë Mabek dït acï raan lëu ke. Yïn a kuany thiɔ̈ŋ ŋa wac thɔn. Muɔny juëc cuny lim woŋ. Kɔc wut cï gali, acï röt kuc. Ɛn ya jël de wut ruɔ̈c yic Makur. Gɔ̈r cieŋ ë Mabek dït acï raan lëu ke. Yïn a kuany thiɔ̈ŋ ŋa wac thɔn. Muɔny juëc cuny lim woŋ. Kɔc wut cï gali, acï röt kuc. Ɛn ya jël de wut ruɔ̈c yic Makur. Gɔ̈r cieŋ ë Mabek dït acï raan lëu ke. Yïn a kuany thiɔ̈ŋ ŋa wac thɔn. Muɔny juëc cuny lim woŋ. Kɔc wut cï gali, acï röt kuc. Ɛn ya jël de wut ruɔ̈c yic Makur. Wɔ cï rup yul kɔ̈k. Ɣɔn wɔ cï ciëk kën atet, anhiar kï da ɣɔɔc ɣɔ̈k ke. Yen ke tuɔm kɛn, Majöŋ wɔ cieŋ dɛ, wï tuŋ thok cam akuc dït ruɔc, ku ɣɔn nɔm thar jöŋ kɔ̈k. Wɔ cï rup yul kɔ̈k. Ɣɔn wɔ cï ciëk kën atet, anhiar kï da ɣɔɔc ɣɔ̈k ke. Yen ke tuɔm kɛn, Majöŋ wɔ cieŋ dɛ, wï tuŋ thok cam akuc dït ruɔc, ku ɣɔn nɔm thar jöŋ kɔ̈k. Ai wei cï mɛnh tuɛny Manyɔk Aberoc. An cï kuc ruɔp ë kööl ë dhiëth, ɣo alaŋ de mɔr Makur, kë ca thiɔ̈ŋ ë cam ku cuc. Ai wei cï mɛnh tuɛny Manyɔk Aberoc. An cï kuc ruɔp ë kööl ë dhiëth, ɣo alaŋ de mɔr Makur, kë ca thiɔ̈ŋ ë cam ku cuc. Manyin jök kan nuɔm yök nɔm pany Ajaŋ woŋ Madul ye. Raan puɔ̈u tiɛ ba jaar wɛl ye pen anɛc, mɔr wun nɔm walon diŋ. Gɔ̈r cieŋ ë Mabek dït acï raan lëu ke. Yïn a kuany thiɔ̈ŋ ŋa wac thɔn. Muɔny juëc cuny lim woŋ. Kɔc wut cï gali, acï röt kuc. Ɛn ya jël de wut ruɔ̈c yic Makur. Gɔ̈r cieŋ ë Mabek dït acï raan lëu ke. Yïn a kuany thiɔ̈ŋ ŋa wac thɔn. Muɔny juëc cuny lim woŋ. Kɔc wut cï gali, acï röt kuc. Ɛn ya jël de wut ruɔ̈c yic Makur. Gɔ̈r cieŋ ë Mabek dït acï raan lëu ke. Yïn a kuany thiɔ̈ŋ ŋa wac thɔn. Muɔny juëc cuny lim woŋ. Kɔc wut cï gali, acï röt kuc. Ɛn ya jël de wut ruɔ̈c yic Makur. Ŋa ca rueth kën ciɛɛk ë yär atɔ̈ yiëc. Aca kum nyin Mabek diɛɛr mɔr nyin muk ë lany. Ŋa ca wup kën ciɛɛk ë yär acïn kë cï döŋ. Wuma Lual Majöŋ diɛɛr mɔr ë liec ë mac. Ŋa ca rueth kën ciɛɛk ë yär atɔ̈ yiëc. Aca kum nyin Mabek diɛɛr mɔr nyin muk ë lany. Ŋa ca wup kën ciɛɛk ë yär acïn kë cï döŋ. Wuma Lual Majöŋ diɛɛr mɔr ë liec ë mac. Gɔ̈r cieŋ ë Mabek dït acï raan lëu ke. Yïn a kuany thiɔ̈ŋ ŋa wac thɔn. Muɔny juëc cuny lim woŋ. Kɔc wut cï gali, acï röt kuc. Ɛn ya jël de wut ruɔ̈c yic Makur. Gɔ̈r cieŋ ë Mabek dït acï raan lëu ke. Yïn a kuany thiɔ̈ŋ ŋa wac thɔn. Muɔny juëc cuny lim woŋ. Kɔc wut cï gali, acï röt kuc. Ɛn ya jël de wut ruɔ̈c yic Makur. Gɔ̈r cieŋ ë Mabek. Arup ë tuŋ Makur aja cï ke pɔ̈l ke dhiɛc. Akuɛɛr an dɛ̈t de rɛ̈n de cɔk kɔ̈th në wuɔ̈ɔ̈tdï. Wöŋ aya thɔ̈ɔ̈ŋ ë pïu ke cïr, marum tö cï rɔl ɣal ku gol ajal. Yen ke cɔk ë wöŋ, yen ke ke yan, wut ɣööc bï rin cï döŋ, ma geer aja ɣɔɔc ku ɣany madul. Ku akuɛth kedhie, ɛn anyiëu nyi dhuɔɔr, ku röök den ë tuŋic. Arup ë tuŋ Makur aja cï ke thiɔ̈i ke dhiɛc. Akuɛɛr an dɛ̈t de rɛ̈n de cɔk kɔ̈th në wuɔ̈ɔ̈tdï. Wöŋ aya thɔ̈ɔ̈ŋ ke pïu ke cïr, marum tö cï rɔl ɣal ku gol ajal. Yen ke cɔk ë wöŋ, yen ke ke yan, wut ɣööc bï rin cï döŋ, ma geer aja ɣɔɔc ku ɣany madul. Ku akuɛth kedhie, ɛn anyiëu nyi dhuɔɔr, ku röök den ë tuŋic. Ca dhor rɔi wun ë lɔ nadöl, ku makëër, akun makuec. Man ye cɔl makuac ë, aba kuɔn nɔm ku ë diɛɛr ë many ë dït. Majöŋ ë ma wun dääu ke cul majöŋ ë rɛ̈ ya nhiaar, ben ë pol de looi ë dɔ̈r. Ŋɔ̈diɛn cï raan man en cak a wun bä lëk, lar thïn ka dhil loor ë kɔn nɔm kuɛth cï yï thöŋ magak. Makuën buɔth acie kɛ̈ɛ̈t diɛɛr ɣa nac, bï baai ke man. Atɛ̈ɛ̈r cä thou ë mamuɔɔr, ɛn ɣɔɔc athabun bɛ̈n wak. Röör apiɛth ë ka cï raan ɣɛɛu ëden ku döŋ, röör ɣɔɔc ku dɔu ku dɔu. Ë nöm thiäŋ ë dhor apul makuën ë nöm. Makur aɣɛc thiëër, ku ye lɛc wɛɛr ë puɔ̈r nyin, aŋuɛ̈n ë ciëc, aye tiir ë dul ku mac. Ɣɔ̈k ë gɔl liɛɛr apul ë yuin. Mapiöör aɣɛc lɛn ë lual, ë nöm thiäŋ ë dhor adiɛɛr makuën ë nöm. Makur aɣɛc thiëër, ku ye lɛc wɛɛr ë puɔ̈r nyin, aŋuɛ̈n ë ciëc, aye tiir ë dul ku mac. Ɣɔ̈k ë gɔl liɛɛr apul ë yuin. Mapiöör aɣɛc lɛn ë lual, ë nöm thiäŋ ë dhor adiɛɛr makuën ë nöm. Makur aɣɛc thiëër, ku ye lɛc wɛɛr ë puɔ̈r nyin, aŋuɛ̈n ë ciëc, aye tiir ë dul ku mac. Ɣɔ̈k ë gɔl liɛɛr apul ë yuin. Mapiöör aɣɛc lɛn ë lual, Majöŋdït athiäŋ tuŋ ë lɛc. Ëmdï ke län ë Bol Maŋuak. Abɔ̈r ë jök aɣɛc thiëër. Thiäŋ ë thiäŋ ë Deŋ Madun. Majöŋdït athiäŋ tuŋ ë lɛc. Ëmdï ke län ë Bol Maŋuak. Makuëi ye liel ë jök. Tuŋdu thiäŋ ë thiäŋ ë Deŋ Madun. Abɔ̈r ë jök aɣɛc thiëër. Thiäŋ ë thiäŋ ë Deŋ Madun. Makuëi ye liel ë jök. Madul dït acï miök cɔɔr. Murëŋdiɛ̈ Maŋuak. Thiäŋ ë lɛc. Thiäŋ ë lɛc. Awuc Mapiɛrkan ë kuëi, awuc Mapiɛrkan. Thiäŋ ë lɛc. Thiäŋ ë lɛc. Anyar Yɔl Mathiäŋ. Liep anyar nyin. Thiäŋ ë lɛc. Awuc Mapiɛrkan ë kuëi, awuc Mapiɛrkan. Thiäŋ ë lɛc. Anyar Yɔl Mathiäŋ. Makur aɣɛc thiëër, ku ye lɛc wɛɛr ë puɔ̈r nyin, aŋuɛ̈n ë ciëc, aye tiir ë dul ku mac. Ɣɔ̈k ë gɔl liɛɛr apul ë yuin. Mapiöör aɣɛc lɛn ë lual, ë nöm thiäŋ ë dhor adiɛɛr makuën ë nöm. Makur aɣɛc thiëër, ku ye lɛc wɛɛr ë puɔ̈r nyin, aŋuɛ̈n ë ciëc, aye tiir ë dul ku mac. Ɣɔ̈k ë gɔl liɛɛr apul ë yuin. Mapiöör aɣɛc lɛn ë lual, ë nöm thiäŋ ë dhor adiɛɛr makuën ë nöm. Makur aɣɛc thiëër, ku ye lɛc wɛɛr ë puɔ̈r nyin, aŋuɛ̈n ë ciëc, aye tiir ë dul ku mac. Ɣɔ̈k ë gɔl liɛɛr apul ë yuin. Mapiöör aɣɛc lɛn ë lual. Arup ë tuŋ Makur aja cï ke pɔ̈l ke dhiɛc. Akuɛɛr an dɛ̈t de rɛ̈n de cɔk kɔ̈th në wuɔ̈ɔ̈tdï. Wöŋ aya thɔ̈ɔ̈ŋ ë pïu ke cïr, marum tö cï rɔl ɣal ku gol ajal. Yen ke cɔk ë wöŋ, yen ke ke yan, wut ɣööc bï rin cï döŋ, ma geer aja ɣɔɔc ku ɣany madul. Ku akuɛth kedhie, ɛn anyiëu nyi dhuɔɔr, ku röök den ë tuŋic. Arup ë tuŋ Makur aja cï ke thiɔ̈i ke dhiɛc. Akuɛɛr an dɛ̈t de rɛ̈n de cɔk kɔ̈th në wuɔ̈ɔ̈tdï. Wöŋ aya thɔ̈ɔ̈ŋ ke pïu ke cïr, marum tö cï rɔl ɣal ku gol ajal. Yen ke cɔk ë wöŋ, yen ke ke yan, wut ɣööc bï rin cï döŋ, ma geer aja ɣɔɔc ku ɣany madul. Ku akuɛth kedhie, ɛn anyiëu nyi dhuɔɔr, ku röök den ë tuŋic. Ca dhor rɔi wun ë lɔ nadöl, ku makëër, akun makuec. Pan ye cɔl Makuac ë, aba kuɔn nɔm ku bɛ diɛɛr ë many nyin dït. Majöŋ Mawunda, we cul Majöŋ ë rɛ̈ ya nhiaar, bɛ̈n pol de looi ë dɔ̈ɔ̈r. Ŋɔ̈diɛn cï raan man en cak awun pale, lar thïn ka dhil loor ë kɔn nɔm kuɛth cï yï thoŋ Magak. Makuën buɔth acie kɛ̈ɛ̈t diɛɛr ɣa nac bï baai ke man. Atɛ̈ɛ̈r cä thou ë Mamɔɔr, ɛn ɣɔc athabun bɛ̈n wak. Dhor apiɛth ë ka cï rɔt ɣɛɛu ë deŋ kudum, dhor acï dɔu dɔu. Ë nöm thiäŋ ë dhor apul Makuën ë nöm. Makur aɛc thiëër, ku ye lɛc wɛɛr ë puɔ̈r nyin, aŋuɛ̈n ë ciëc, aye tiit ë dul ku mac. Ɣɔ̈k ë gɔl liɛɛr apul ë yuin. Mabiöör aɛc lɛn ë lual, ë nöm thiäŋ ë dhor adiɛɛr Makuën ë nöm. Makur aɛc thiëër, ku ye lɛc wɛɛr ë puɔ̈r nyin, aŋuɛ̈n ë ciëc, aye tiit ë dul ku mac. Ɣɔ̈k ë gɔl liɛɛr apul ë yuin. Mabiöör aɛc lɛn ë lual, ë nöm thiäŋ ë dhor adiɛɛr Makuën ë nöm. Makur aɛc thiëër, ku ye lɛc wɛɛr ë puɔ̈r nyin, aŋuɛ̈n ë ciëc, aye tiit ë dul ku mac. Ɣɔ̈k ë gɔl liɛɛr apul ë yuin. Mabiöör aɛc lɛn ë lual. Majöŋ dït athiäŋ tuŋ ë lɛc. Kum ke lan Bol Maŋuak. Abɔr Jök aɛc thiëër. Thiäŋ thiäŋ ë Deŋ Madut. Majöŋ dït athiäŋ tuŋ ë lɛc. Kum ke lan Bol Maŋuak. Makuëi ye liel ë jö. Tuŋdu thiäŋ thiäŋ ë Deŋ Madut. Abɔr Jök aɛc thiëër. Thiäŋ thiäŋ ë Deŋ Madut. Makuëi ye liel ë jö. Madul dït acï miök cɔɔr. Murɛŋ diɛ Maŋuak. Thiäŋ ë lɛc. Thiäŋ ë lɛc. Makuëi. Awuc Mapirkan ë kuëi, awuc Mapirkan. Kuëi. Thiäŋ ë lɛc. Thiäŋ ë lɛc. Makuëi. Anyar Yɔl Mathiäŋ. Kuëi. Liep anyar nyin. Thiäŋ ë lɛc. Murɛŋ diɛ Maŋuak. Awuc Mapirkan ë kuëi, awuc Mapirkan. Majök aɛc. Thiäŋ ë lɛc. Kuëi. Anyar Yɔl Mathiäŋ. Thiäŋ ë dhor apul Makuën ë nöm. Makur aɛc thiëër, ku ye lɛc wɛɛr ë puɔ̈r nyin, aŋuɛ̈n ë ciëc, aye tiit ë dul ku mac. Ɣɔ̈k ë gɔl liɛɛr apul ë yuin. Mabiöör aɛc lɛn ë lual, ë nöm thiäŋ ë dhor adiɛɛr Makuën ë nöm. Makur aɛc thiëër, ku ye lɛc wɛɛr ë puɔ̈r nyin, aŋuɛ̈n ë ciëc, aye tiit ë dul ku mac. Ɣɔ̈k ë gɔl liɛɛr apul ë yuin. Mabiöör aɛc lɛn ë lual, ë nöm thiäŋ ë dhor adiɛɛr Makuën ë nöm. Makur aɛc thiëër, ku ye lɛc wɛɛr ë puɔ̈r nyin, aŋuɛ̈n ë ciëc, aye tiit ë dul ku mac. Ɣɔ̈k ë gɔl liɛɛr apul ë yuin. Mabiöör aɛc lɛn ë lual. Yen ë kë thiek yic cï wɔ ɣɔn nïm määr. Aye kë thiek yic ke cɔl thiëk, ku ke Nhialic en ke cie kɔc. Wɔ ɣɔn nïm gɔl piny, ku Nhialic thiëc. Gabal ŋot wɔ kën wɔ lɔ në kakuɔ looi ke kï wɔ cɔl ku Nhialic lɛ̈ŋdu. Bɛ̈nydït tuŋ lɔŋda, yïn cu leec, yïn cu nɔm, Nhialic de paan nhial ku piny. Yïn man cï nhial caak ku piny ku baar, ku käŋ kedhie ka yï cöŋ në kek yiic. Yen Bɛ̈nydït, yïn ë cï raan ë cä caak thɔ̈ŋ rɔt, ku yen ke yïn cɔl thiëk. Ku ŋɛɛr thiëk en aa ke thiek yic. Wɔ cï mat yï nɔm në ye kööl yïn Bɛ̈nydït, ke Lual Anyuat, kenë wut waai, në ke ye cɔl thiëk, yïn läŋku, në nhiëërdu ku kääcdu në yïpiɔ̈u, ku tɔ̈ kenë wɔɔk. Në göl de ye kënë, ku agut de lith thok de yïn cu cɔɔl, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Araan atëët, araan kɔ̈k lual. Kë piɛth ë looi guur, ee kë looi ku ben wuɔ̈r ke rou, ke wun tuŋ cɔl Ater. Yen ke jäl tën awut cɔl Waai, wut lɔŋ cɔl Kɔ̈k Lual. Ke Kɔ̈k Waai ke ka thic në lɔŋ de Kɔ̈k Lual. Raan thiëk ë raan cɔl Deŋ Mac, Deŋ Mac de Apɛi, wun lɔŋ Kɔ̈k Waai. Raan thiak aya Awel, Awel ë Deŋ Mabiöör Akɔl, wun lɔŋ Kɔ̈k Lual. Wun ke wɔ ku wɔ nïïm ënë. So, në jɔt ë jamda, ke këdɛn alooi ku acie, na looi ku acie, ke ka ka ciɛɛc ke jɔk aciɛɛc, ku ka baai ke jɔk kɔc baai, ku kɔc baai akën ke dhäŋ röör aciɛɛk aya, aman ë wëërë bï thok alë cï kër kɔc baai. Kërtho Bɛ̈nydït. Raan bï jamda, en bï lieu kok ëköölë, ee raan dït ɛn Kɔ̈k Lual. Raan dït ɛn Kɔ̈k Lual lɔŋ akuma, ë cɔl Ajäŋ, Jäŋ Jɔŋdït, en ke raan dït ɛn akumada. Na tɔ̈ ku Madina cï manë, yen ka loi kakuɔn ka akuma. Ku yen ke wɔ nyuɔ̈th akuma, akuma ye cath ëtï, na nɔŋ mɛnh dhɛl cï bɛ̈n akuma, wala cï bɛ̈n aciɛ, ke yen ke wɔ nyuɔ̈th aciɛ. Ye piɛth de yak yïn yen kë cït kën yen tuɔ̈l thïn. Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ëmën ë bɛ̈ny Ajaŋ, welcome. Ë jamda liu thok. Wun Lual Anyuat, ka ya Anyuat ëbɛ̈n ë yïthke, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Ee kë thiɛk arëët, ee kë cït kënë. Acïn ka pɛ̈l ke lueel ake paan ë Jiëŋ, wala bï lueel ake paan Aciëk. Wɔ cï ya tök. Paan Bor, wala paan Jiëŋ, ë rɔt mar aciëk. Ane ka kuɔth aa ka piɛth arëët. Jɔk cï rɔt jɔɔk, ë kaam ya wël Deŋ, kënë Deŋ Mac, ee kë puɔth apɛi. Lɔn kɔ̈k Mac waai, ku lɔn kɔ̈k Akɔl nhiaar. Wek ca ke leec, kän ke këriëëc bï ya tɔ̈ ëlä. Ë cï lueel ë kë lɔn ë mɛnh raan ke mɛnh dhɛn juɔ̈r kuny Makuën lɛ. Ë cï lueel lɔn ë dhuk röt röt. Yuku thiëëk juɔ̈r kuc. Juɔ̈r kuc adï, laŋ Dɛɛr, laŋ Kuc, laŋ Adumuɔ̈r, laŋ Atɛr. Thiëëku, acan cï mïthkua cï bï jäl. Acan cï wɛ̈ɛ̈tkua cï bï jäl. Na lɔŋ mɛnh thoŋdɛn jäl abɛ̈n aɣeer ku bï ku ŋen mɛnh paanden, ku lueel ke tiŋdiɛ̈, ë ka ya lɛɛc, ku yïn ca leec ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ke cɔk ke kɔc cie gam, de kɔc ke waai, ayï kɔc ke Akondït, wät ke bï, ku ka bɛ̈n wɛ̈t ka ŋɛth Lual, ku ka bɛ̈n mïth ka ŋɛth Lual yiic ke bɛ̈r, arëk gam, ë wɛ̈t cie këc arëët. Wek ca ke leec arëët kën acïn ka juëc bï ke lueel, ee cï bï ke liɛu ɛn ethok, ku ka kɔɔr kɔc aa jam. Ai, lak dït kan wɔ gal wɔ ajuɛɛr, kan wɔ gal wɔ ajuɛɛr de këdä. Wek jɔk ke raan ke yen ke yen jɔk ke raan bï rut diɛɛr, bï rut diɛɛr. Ee yen en ke raan dït ɛn akuma, de kɔc Lual tɔ̈ ënë kënë. Na nɔŋ kënë acït kënë looi, ke yen ka jal, yen ka lui kɔc welcome, ku yen ka liep ethok, yen ka ni cɔɔl Ajaŋ Macol. Mabiöör Ajaŋ kuc atɔ̈, de Mabiöör atɔ̈. Kek aa kɔc dït ke kënë. Na jɔk këdä ke ke nya yen ka ye kan gam. Bï nya kan yen kɔc Ajaŋ lɔ la. Bï tiŋden kan thɔn, ku jäl wël piɛth wën ben ë nyak ë pande jäl acieŋ, bï kuat bï ke jäl lueel. So, ë wël ë tɔ̈ dɛ kë rɔt geer. Amanë, na ye ɣɛn, ke nhial ya kan kɔɔr, acan bï thok yen kan kueer de wei, na nɔŋ bï piɛth bï lueel, ku bï makarpon bï yen kɔŋ wën ke, acan bï nya bï gam bï tiŋ wut Ajaŋ lɔ la bï thɔn paande. Dap jël pïïr, ku ɣɔc na jɔkör. Ku jën Maŋaar, aluɔi ke gɔc jël yɔc dɛɛu gɔk. Awure git bun awur malɛn, anɔm piaar, ke weny Makuëi. Kɔc cïn wɛ̈t dï man nyan bɛ̈ny thiekic pan thɛɛr gäi, ma jök ajɔt gɔk thii. Duɔɔr kek aa cä diɛɛi wun gɔɔk ëlɔ nɔŋ aŋiɛth. Ku jën Maŋaar, aluɔi ke gɔc jël yɔc dɛɛu gɔk. Awure git bun awur malɛn, anɔm piaar, ke weny Makuëi. Kɔc cïn wɛ̈t dï man nyan bɛ̈ny thiekic pan thɛɛr gäi, ma jök ajɔt gɔk thii. Duɔɔr kek aa cä diɛɛi wun gɔɔk ëlɔ nɔŋ aŋiɛth. Atïŋ mak Ajaŋ acie dhal, ruɔk piɛth ë bäny Maker acie tuɛɛc, duɔɔr aa yoro bun adït, jok ke ɣɔc thïn. Tuŋ nhial ë thiäŋ, thiäŋ ke piny ya thiärou Maŋaar. Makur jäl acie wɛ̈ɛ̈r, thiëk abï dhiɛɛc Nhialic. Makuëndït ayï wat en mak Ajaŋ acie dhal, ruɔk piɛth ë bäny Maker acie tuɛɛc, duɔɔr aa yoro bun adït, jok ke ɣɔc thïn. Tuŋ nhial ë thiäŋ, thiäŋ ke piny ya thiärou Maŋaar. Makur jäl acie wɛ̈ɛ̈r, thiëk abï dhiɛɛc Nhialic. Makuëndït ayï war cï thëbulic. Maŋaar acïn gäm loi pei, ya den dhuɔɔr atɔ̈ ke ɣɛn, raan cɔl bäny Maker. Ku ka bï län ŋa bek dït kën duɔɔr thiir ë Mabiöör nɔm Anyuat, atɔ̈ thïn ë ben kuec. Amulän ë gɔk awuur col, Makur anyin tök. Maŋaar acïn käŋ loi pei, ya den dhuɔɔr atɔ̈ ke ɣɛn. Many Maker, ku ka bï lɔ në Mabek, kën duɔɔr thiir ë Mabiöör nɔm Anyuat, atɔ̈ thïn ë Dheŋ Kuec. Amula në kɔ̈k awuur, Makuur anyin tök. Dheŋ aca ruith kën ciɛk yär atɔ̈ yiëc, aca kum nyin Mabek diɛɛm. Mony amuk la Dheŋ aca wup kën ciɛk yär acïn këc döŋ. Nyin ayar Majöŋ diɛɛm, mɔr aliec ma. Dheŋ aca ruith kën ciɛk yär atɔ̈ yiëc, aca kum nɔm Mabek diɛɛm, mony amuk la Dheŋ aca wup kën ciɛk yär acïn këc döŋ. Nyin ayar Majöŋ diɛɛm, mɔr aliec mac. Luɔi Maŋaar, aluɔi ke kɔc ë riɔ̈ɔ̈c dɛɛu gɔ̈k. Awuur ë gët bun awuur malɛn, anɔŋ piäär ke weny Makuëi. Kɔc cïn wɛ̈t cï man nyan bɛ̈ny thiëk pan thɛɛr bɛ̈ny. Majök aca ɣɔɔc gɔ̈k yiic. Duɔɔr kek aca diëëc wun kɔɔk la nɔŋ ŋic. Luɔi Maŋaar, aluɔi ke kɔc ë riɔ̈ɔ̈c dɛɛu gɔ̈k. Awuur ë gët bun awuur malɛn, anɔŋ piäär ke weny Makuëi. Kɔc cïn wɛ̈t cï man nyan bɛ̈ny thiëk pan thɛɛr bɛ̈ny. Majök aca ɣɔɔc gɔ̈k yiic. Duɔɔr kek aca diëëc wun kɔɔk la nɔŋ ŋic. Atem maak ajaŋ acie dhal. Ruɔk. Ku man ë nya cu thɔn, na cu thɔn monyde. Adeŋ Mabiöör Akɔl, abï wël ke. Deŋ Mabiöör Akɔl, abï wël ke, bï ke lɛ̈k nyande. Ben nyande ke paande la cieŋ, abï ke jäl bï lueel. Ku raan yen abï Deŋ welcome, ë Mabiöör Acakuc, man yen ë bɛ̈nyda, yen ka lɔ̈m Madɛn Akɔk Lual. Yen ka muk wɔɔk baai Bor tï, wën ke bɛ̈nyda, ku anɔŋ wël piɛth ye ke lɛ̈k wɔ, man yen ke wɔ cɔl bɛ̈ny, yen ke wɔ muk. So, Lul Majök, yïn ca welcome back. Aca luel wɔ kɔc, wek kɔc Lual wɔ cï muk ŋic. Aca man aca, abɛ̈n ya rëët. Wek ca lɛ̈k week acä bï ŋuɛny guɔ bï luel wek cï ŋuɛny. Wek kööl miɛt piɔ̈u, aman an bï këduön gam. Yïn wut waai. Yïn ca muɔ̈th. Ka bä ke lueel ënë, ka cä ke nyandiɛ̈. Thɔn yïn ka bï në nyic, an cän piɔ̈u miɛt kɛn wun bä la nyic. Abï dɔ̈ɔ̈r, bï dɔ̈ɔ̈r ë mɛ̈thke, jɔŋ mɔ̈ɔ̈r ku makö, ku raan bɛ acï muɔl yɔ̈ɔ̈k ëdë, ka jur cï nɛ̈ŋ ŋuny ku piɔl ë kueer, ke lɔ mɔt dït ŋɔ̈ɔ̈k cï rɔt, nhiaar kueer ke cï lööth yök, aa lööth acuɔɔt abuk, rööc ku rööc ka ciëër, ke ŋic abor amɛ̈ɛ̈r, thöm nɔ̈k acï lööth rɔt, ajɔl arɔ̈k wun nyin lɔc. Wai ku ya gut adɛl jök, ka biɔ̈ɔ̈k wën cï wai dhiɔ̈ɔ̈k gut, wun de wuuc dhor rɔɔk yɔ̈k, aguk nu, ke bï lueel ŋuɔ̈n ŋuɔ̈n, wun de wuuc aɣɔn aliɛɛr, Bɛ̈nydït arum kɔc ya, tɔ̈ ba nyin tɔ̈ yï ril, le bia luk cï tuɔɔk, ai luth nya gɔ̈k, ku ai luth nya ya, adul abana cök lok bï cï wudë. Tɔ̈ dhor diɛn gäräŋ abï matem, nɔm dït wut acie bä makäŋ, dhäŋ dït nɔm loth acie bä rɔt lam, dɛ̈ɛ̈r acie lë ŋuën lum, ku acie lë ŋuën kuɛ̈n, jɔŋ kök ë yär kɔ̈k gɔ̈k, tɔ̈ bä Mathiaŋ Guk. Amit piny dït ë lor aye bui riɔ̈ɔ̈c ye. Acït ë lor ë ku madhu. Ka tök ka tem piny ë mɔ̈r aduɔ̈k yic. Wok ë mac abïk mac paan Arial bɛ. Akëc darɔk. Ai lor nyaya. Acuɔŋ de wulë mɛ̈r kuc. Kërë kɔn nïïm liääp ëdɛ. Hara nïïm acï lënë cök. Ca bil tem yï yɔl thar yamba. Thar ma gɛɛr ban tuŋ ɣööt. Ya nɔm ke yiëë. Ya nɔm löŋ. Ya nɔm ɣööt. Ca wïc bɛ cï wun ayunɔm. Kuɔm aŋɔɔr acï piny mit. Ca biɔp aŋɔɔr acan bɔ̈. An ɣɔc duɔɔr kuɔ yök. An yɔp piny ëmany ë dham ëmany ë tuɔɔk. Tɔ bï thun mut. Döŋ kuk yiëër ëdiä. Dɛ̈ɛ̈r thɔn duk nyuny nyïïn. Tɔ lɔ piɔ̈u nhial. Buc buc ë gäi wä. Dɛ̈ɛ̈r ku lë ma cäŋdä. Ma duk jɔ piny ë wuk jut. Ë piny wuk ma ɛn duk lony lony. Ë duk nɔm lɛ cä ra puɔ̈u jut. Ë nya deŋ dhor abɛ̈r yuɔk. Nhial kë ma ŋuak alec cin. Rindiɛn dhuɔɔr cï rin arëët, aŋɔ̈k abï dhuɔɔr ënɔɔn, alööŋ mer ë bä tiaam, atɔ̈ jɔ, atɔ̈ jɔ, atɔ̈ jɔ jɔ ye, man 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 döŋ thuk, man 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 awut, abï la thok adöŋ man ye, atɔ̈ la bä ŋuɔ̈n ŋuɔ̈n ë lek abɔi, atɔ̈ la ɣɔ̈k ayɔm ayɔm raan jɔ yɔ, dal amuɔ̈r ke thɔ̈r agut dhɔ̈k. Ai luk wa tuɔɔk, anɔm kërië, anɔm alöŋ, anɔm ɣööc. Acie Nhialic. Awɛ̈t thiin akɔn ba lueel. Athara. Wɛ̈t akɔn ba lueel a wël diäk. Ka bï ŋɛn bï yic acän bï piɔ̈u miɛt. Aluɛl alä, yïn awën, ë kë cït kënë, ayo, abï ka juëc yɔɔt. Aca kaŋ Nhialic ëmën ë ka, alueel, ë piɔ̈u miɛt. Raan ë la cieŋ paan në kë cï ŋic, acie ka bï ke lueel ka, acie ke bï ke la cieŋ, ku naŋ cieŋ cie yïn. Cieŋ cie yïn ke ŋic yïn, ë wun waai. Ke thiɛk yïn, man ë ka bï lueel ka, ka jɔɔk yïn. Ku du cieŋdu atɔ̈ ke yï. Yïn cuk gam wun. Man cï wɔ bɛ̈n wɛ̈t kɔ̈k lual wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, wun waai ë piɔ̈u miɛt. Ayo, yïn wun waai, ë nyan nyin ku naŋ guöp Nhialic, kɛn ya wun. Ka naŋ nyïïr ya piŋ ye ke la wään tɛ̈ɛ̈n ke cïn mïth. Abï wal them ë nyanda. Ambe ni nyan wään, ke cïn meth lel mony de tër luɔi can kɔc aa tɔ̈ ke tër wun. Aa kɔɔr kënë, yïn Nhialic be nyandiɛ̈n. Bï wën ke kɔɔr yiic, ku ke gam ɛn yiic, bï monyde bï la tëde luɔi. Ee wël Nhialic kën, ee wël wïc Nhialic. Tɔ̈ ya. Wek kɔc lual. Nyan ca gam, yïn raan kïn jam. Ku yïn tiŋ cï bɛ̈n en, kënë ku cam yïn ke piɛth. Ke ŋɛk cɔl Nhialic ë dhiëmde yic, ke kɔc tɔ̈ tɛ̈n. Amaan ke ye nya wään, ku en kë cï thiaak dom thok kënë. Anɔŋ këden mɛn de piny ka piŋ, ŋa ben käŋ yök. Aluɛl alä, we kɔc waai mac. We kɔc akuac. Nyanda cuk yen wël. Cïn kë cï döŋ. Cïn bɔ̈ ka. Kë luɛɛl, we mïth cïn wal athiik keer. Ku kɔc dït ka cï röt jam määr. Amuk ruääi. Ruääi acie muk në ŋic. Anɔŋ kë cï kɔn, ka lueel man, man ruääi ke döŋ man, ku na cï nyan thiaak amiɛt ka run, ke yïn piɔ̈u miɛt, nɔŋ yï dɛ yï mony nyan taak, ke yïn kën yök. Ee kë thɔn mɛn dhiëth në, paan acï kɔc nyɔɔk thïn kënë deŋ ŋën. Wäär yïn lɔ ba waak yäc en yök de, ku na yï de wäär yï ren ka cï waak yäc. Ŋke cam jɔm luɔi akɔ̈l dït. Ë ba kek aa ŋïn, ku acï mɛɛr paandu, ku dök piŋ ba ke maan paande. Atɔ̈ ya. Yïn panan abël. Yïn panan. Ala, ala. Na cï raan ba jal nhial, ka ye ba nhiaar kɔc bɛ̈ny cït man yen aye leec, man yïn ca leec. Jɔp diɛɛr, jɔp atir, atir atɔ̈ nɔm piny diɛɛr. Man jɔp atir ba jal nhial, ku atir abï jal nhial ya. Na ka cie nyan ke piɔ̈u miɛt yï guɔ̈p. Yïn ë dït ca, abï raan piɔ̈u miɛt. Ë wɛ̈l, ë këdu, ë than ë la yen yïn dɛ̈, thɛɛr acie gam kën kɔc piɔ̈u miɛt kɔ̈k ë nyan. Ka thiɛɛi wul ala nyuɔ̈th kën ë yen yïn. Ee nyan akɔ̈l aŋö kën ë thɔ̈r aŋö? Kënë yen tiŋ thaar, en ke wëndït. Ee wɛ̈t duk yïn abël. Tɔ̈, yïn akurkï. Nyan Luka, ca gam. Ku yen man, yïn nin peei. Man yïn nin peei, aca lec yïn tënë. Ku na ca nin peei, ke yïn ë kɔ̈kë, yïn ke ba neem yïn rɔt atɔ̈ matɔr kɔ̈u, ba ke neem kɔ̈k anyiɛɛlkë, acan bï Nhialic atɔ̈ kenë yïn. Man acïn la bei, cïn kë cä ŋïn ë nhom. Cïn kë cä ŋïn akën jäl yï man ë Nhialic ë baai. Kënë na cï piŋ, ke ka bï raan ka ku piŋ. Abï la lueel raan, abï la lɛ̈k yïn, ee wɛ̈t yen, ee lɛ̈k yïn aya. Ku na ɣɛn man, ke wɛ̈tdiɛ̈ abï ja kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n në rin ke Bɛ̈ny. Ee yen wɔ cï Thudän acuk leec, en ke Thudän kɔc lual ke ca piŋ röt wëu, ke lɔ röt jël jël. Ye röt mac kuɔɔr në ye lueel. Ee yen, wɔ nɔŋ ka ke cï döŋ roor nhial. Yen ee bï yen, mony acïn atɔ̈, kënë thiëëk wën acï lɛ̈k ɛn, kën ke bɛ lueel adë, en ë bï kɔc. Man ë mafruth bï la tääu. So wedhie, yïn gun ë döŋ roor la tääu kë. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wɔ bï la diu buk lɔ̈ŋ, në ye riŋ cï bɛ̈ɛ̈i ku jɔl a thaa. Kakë aa ye nyuɔ̈th ë nhiëër, ka ye nyuɔ̈th ë mɛt në kaam de yï tik kën moc, lɛ̈ŋku Bɛ̈nydït cï ŋɔ̈ŋda. Yïn Nhialic pïïr, Bɛ̈nydït paan nhial ku piny. Ee yïn yï tök yïn Bɛ̈nydït, yïn ke kɔc määt, yïn ë cï jam ku luel ŋɛk ku wun ya wään ku man, ku yïn mat ke tök. Yen ye kööl yïn Bɛ̈nydït Deŋ Mac, ku Awël Deŋ Mabiöör amat, bïk ya guɔ̈p tök, Nhialic pïïr, man bï ke ye kënë nyuɔɔth në röt, nyuɔɔth man cï ke mat, ku në yïn bï tɔ̈ wën ë keek, Nhialic pïïr, yen ë keek athiɛɛidu nhial, bï ya tɔ̈ kenë keek ku dɔ̈ɔ̈r, ku nhiëërdu rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Liep nɔm. Liep nɔm, liep nɔm. Liep nɔm ku bï këde ja kuany. Dɔm apiɛth. Cakë tum ke miɔ̈c. Wɔ kën ruɛi wɔ ke kën ke cäär. Ruɛi wɔ abɛ̈n ënë ëbɛ̈n. Mɛn kën ka wël atɔ̈ ënë Abiɔŋ. Biɔŋ Kuɔn ke Lual Kuur. Nɛ̈ɛ̈r ë Awil ë cɔl Awɛi, Awɛi Manyɔk kën kënë. Cath kënë, cath kënë, kënë wɛ̈t ke wun, wɛ̈t mɛth ku wɛ̈t lɛ̈ŋ ke. Wɛ̈t na ye kurtha den alë ke ka wä bɛ̈n. Yen ke cɔk Awil aya. Anɔŋ wɛ̈i, wɛ̈i acïn wun wɛ̈i ëbɛ̈n ënë, ku nyïïr ke wɛ̈i, ku diäär ke wun wɛ̈i, atɔ̈ ënë ëbɛ̈n. Na lek ëbɛ̈n alë, ke ka bï ŋɛk rɔt jäl lueel, ŋɛk rɔt jäl ciɛth, ë rinke, abï jäl lueel ya. Ee yen jamda cï bï dït, jamda koor. Kɔc kuɔn duɔ̈në, aliu acï juëc aya. Ku na cak liu aya, ke jam duɔ̈në cï kor ba ya cuaar alë. Wën, jamda cu lieu thok, a jam jɔk, yen ke lip jamda thok, bɔ̈ Mabiöör acï kuc. Raan yen ëbɛ̈n man ee wun nya, yen ee Deŋ Mabiöör, Deŋ Mabiöör Akɔn. Yen ke thöl ruai wäär, ɣɔn nyanden Awil, ë lɔ thïn cökde, acï cɔɔl, acï thöl. Ku ker kë cï bɛ bɛ̈n, acï bɛ gaam, acï yen monyde. Ɛn ë wëlke, abï ke jäl lueel, bï ke jäl lɛ̈k baai, bï ke lɛ̈k mony nyande, bï ke lɛ̈k wun nyande. So, akur kuc bär. Thiëëc Nhialic pïïr. Kë luɛɛl kë. Ë Deŋ Mabiöör Akɔl yen. Ɛn kɛn wun nyaŋ kënë, can wek mïth wäär kɔɔk, waai wedhie, ee ku cɛɛl. Yen ka rɔt lueel aya. Kɔc nyic cɛɛl, rem aŋö mac. Rem aŋö mac ka nyic caa. Jɔl Adam, Wai Malith. Ë kënë, en ka an jam akɛ̈n Deŋ Mabiör Akɔl. Ke an wai mɔ̈ɔ̈c cin, an tɔ̈ baai en ke an cï bɛ̈ɛ̈i. Ku bɛ̈ny, en ka yïn acïn wai. Man ka wai ŋuk a, anya jal, ke cak muɔ̈th. Yïn mac wai, yïn ca muɔ̈th. Yïn ca muɔ̈th yïn aja wai. Yïn ca muɔ̈th yïn riam wai. Yïn ca muɔ̈th yïn deŋ wai. Wek mïth wai. Yïn ca muɔ̈th. Ka rɔt muɔ̈th, an piɔ̈u miɛt arëët. Ajam raan wɔɔk ruai, ku we nɔm baai. Yen acï lɔc. Yen acï lɔc, ku kɔn nɔm baai ake yï luiit, ɣɔn nyic. Kɔn ë ka dï dhëŋ ënë, ɣɔn jɔl ë ɣɔn wur ɣɔn jɔl ë dhëŋ. Ë ye lueel, ku ye ku looi cin. Acïn kë nyɛɛi, ku cïn alɔi. Can ba lɔi ya. Ril rok, yen, në lɔc mony nyan ye ke kuɔi guɔ. Ëla ye kuɔi guɔ. Raan cɔl ë mit apiɔ̈u arëët. An ca jam kɔɔr cök, yïn mɛnhdiɛn, yïn ca jam kɔɔr cök. Ku jal lueel Anyabël Dhiau. Yen wulëndu, wën ë dhithi, ku Anyabël Dhiau, ë mäth, wɔ dhëŋ tök. Ë mäth awɔ ke yer tök aye. Yï Deŋ Ajak wɔ ka wan yï ɣɔn Deŋ Ajak kɔc ke piny thiɔ̈k. Kɔc ka ca bï lueel, yï col jɔ, wɔ ka thök tɔ̈. Yen, aca jäl kuc guɔ, ku ke mɛnh lɔ biɛɛu. Man ë lɔ biɛɛu ke la ya rëët, ke ya lɔ ya wët. Jɔl yïn waai, yïn many waai. Muɔ̈thdu yïn jɔl diɛɛr, ku cï mɛnhdu dhiëth, ku jɔ mɛnhdu thiɔ̈k, thiak röt kënë mɛnhdu. Kë lony adït arëët. Acɔɔk, acɔɔk. Kek ke nhiaar, ë löŋ ke nhiaar, yïn ca lɔc, yïn cï bɛ̈n ë cïth. Ë löŋ thiɔ̈k thiɔ̈k kɛn man kë ca looi kɔc baai waai. Ɣɔn thiɔ̈k kɛn man, ë lëk ɣɛn, ë cä lëk ënë. Jɔ luel ke nyan raan cɔl Manyɔŋ Mabil. Raan cɔl Manyɔŋ Mabil anɔŋ piɔ̈u arëët. Go na piɔ̈u mai ë nyɔk, go akuɔr nyin, go koor apiɔ̈u. Luɛl ka bä cän piɔ̈u dï në abï nya dëŋ dhïc. Kënë en ke thiëëk a, ku nya luɛɛl. Thiëëk na cam ë looi, alɛɛc. Wɛ̈tdiɛ̈n, ku liim abï la rɛɛt tënë, arɛɛt piɔ̈ɔ̈th. Ke wɛ̈t ke rɔt looi kënë ka cä lueel. Go riɔ̈ɔ̈k, go lɔ jënë, ku thiëëk. Ɣɔn, riɔ̈ɔ̈k ŋɔl jënë, ku thiëëk, ke rɔt ba looi man. Cï riɔ̈ɔ̈k kënë kɔ̈k aa thou, aa tem röt, riɔ̈ɔ̈k diɛ̈ rɔt ë ka. Aloi Manyɔŋ paande. Thiëŋ lɔ wä Manyɔŋ, cuk looi ke mit. Man thiëŋ ŋuɔn thiak ɛn man nya ba. Ë thiau wän Mabiöör acɔk yï tɔ̈ tɛ̈n, ku rɛ̈k Ayɔm. Ku ya cak Jɔŋdït. Ë raan ke cï thiaŋ ë rɛ̈u Apar. Rɛ̈u ɣɔn ka Apar, ke ka thiaak ɛn ke. Ɣɔn jɔl ke jam, ka Apar kɔc ka juëc nhïïm. En ke kööl thiin. Ka, en ke ta yen, looi thiin, ta yen rɛ̈u Apar. Ke a jäl lueel ke. Këdun ca lɔɔi, ayï jam yiic. Yïn Agur Magɔ̈k. Kë cɔk kɔc kut röt nhïïm tënë. Yïn aca gäm ya wäär. Wäär cïn ë thiëëc. Kë an ë gäm yic. Wɔ bɛ̈n athiat wan yï. Cän acuk thïn ɣɔn wan yï, ë wɔ pec ke. Ruöny aa ke cï bɛ̈n ɣɔn. Aye ruöny lueel dït ë, yïn de ŋɔn ye. Nyandun acuk thiaak ë jëk amën Arabia duɔk bɔ̈ kɔ̈r yï tɛ̈, abï looi Kampala. Ku thïn da la wur man. Go Mabiöör acä kuc. Ku dï aa ke dheu tiɛɛl. Ba wïc ë wek. Ɛn kör ba kuath, ku cï piɔl cuël, ku ba jäl ba raan. Bɛ̈n nyan de lööm atɔɔr kɔ̈th. Ku jɔl kɔc kör, agɛm ŋäk ke nyin. Riɛl aa ke yïn apɛi, yïn yic. Ayïn mɛnh thiin ë cɔl Dor cɔl Magël baai, bɛ̈n ke Magël piny. Man, ë cï gɛ̈m aa ɣɔn, ke wën acï, ke wën cɔl cï bɛ la dhuk. Wɔ bï la thian, ca piŋ, wɔ bï la thian. Ë wɔ bï la thian, ë ca jam aa, ku na wɔ ca gäm wei. Wɛ̈ɛ̈r ka. Kë jäl wa lueel kë. Yïn ruai yïn ke lɛ̈k wɛ̈ɛ̈r. Ku yïn ya lɔ baai. Yïn lɔ ja lɛ̈k wɛ̈ɛ̈r. Yïn a wël amat. Yïn ke a wël ya lɔ baai wëkë. Yen, ɣɔn cï dhiël guɔ bɛ̈i arou, ku cal wɛ̈t ë ɣɔc, kɔc many dhuɔɔr, ku luɛl ɣɔc cï ɣöt meth. Yen ke nyan lɔ baai ke na wël ama, wël nyan lɔ baai ke. Këde nɔn cï nɔn ë tääu thok, aba jal dɛn ë dhöl, wël baai. Man yen ruai, dï cɔl nyan lɔ baai. Kënë ka. Yïn a wël ama. Wäär thiak kan moor, moor wïc cök ë cök tök rïïc, akëm la wël wël. Man tɔ̈ tɛ̈n anyith ma ya yï jiɛɛm guɔ wël, ya kën anyith kaar kaar. Aliu rïïc ke yiic. Aliu rin ku yïn mama. Ane tër Modiɔn kënë cath rin ku. Kɔ̈k ke tër Modiɔn. Ayïn bɛ̈n wai Malith. Cɔl nyiëth gäi we juac. Ke ka tër ama. Kɛn cïïr, ke bäär. Awël ka cä thöŋ. Yïn awël Modiɔn. Baai ka yen aciëk apiɛth. Ke raan riɔ̈ɔ̈c nyin ë mäthde, raan guur nyin piɛth, raan nyin aguɔ̈r, raan nyin akɔ̈l. Aye moc ku cɔc piɛth ku lueel lueth. Raan riɔ̈ɔ̈c yï guɔ̈r ë wecyic, ë nyiny dur ë käŋ ë bä paan duɔ̈n kërë yï. Ë yï gam wɛ̈ɛ̈t de ɣoou. Ë cɔl rɛ̈n lueth. Abï rɔt takic, wën kɔc tiɛŋdiɛn agam o keny yiic. Acä riɔ̈ɔ̈k. Yïn ajɔ riɔ̈ɔ̈c, ajɔ riɔ̈ɔ̈c yïn athɛɛr. Man ë wɛ̈ɛ̈r moc ka, acie gut yic, acie gut yic. Yïn alɔ baai. Lɔr bï nɔm ya miɛt manɔ. Oo, ɛn bɛ̈n cïn adiɛɛr, yïn nyiɛɛi, yïn nyiɛɛi, ɛn cïn adiɛɛr. Yïn mɛnhdiɛ̈n, yïn dït aciëën. Wän thou ayïn awël, ë ba piŋ ë jɔ̈ɔ̈k piɛth. Raan gɛm ë ciinde, gɛm ë wun ciinde ë la cäk apiɛth. Manyɔk ë gɛm ë nɔn, ë gɛm ë mor ɣɔn cï man ë nhiaar. Ayen ka. Wek ruai, ë rɔ̈ɔ̈k man kï wäär cï na thukul ë rɔ̈ɔ̈k. Ë thukul an ë thïn ke rɔ̈ɔ̈k. Anyic wuɔɔr, anyic wuɔɔr, wuɔɔr ke ke pial wäär kedhie. Man, ku të rɔ̈ɔ̈k rɔ̈ɔ̈k thïn këdï, ka wën arɔ̈ɔ̈k. Akëlë yïn mɛnhdiɛ̈. Yïn Jacob, kë lɛ̈k yï, Amerika acïn riɔ̈ɔ̈c ë kɔc juëc. Ee nyïïr la cɔl liep wël, abï wël abï raan nya cɔɔl. Ee kɔc kɔ̈k cɔl riɔ̈ɔ̈c, ku ɣɛn an cie riɔ̈ɔ̈c. Wäär yen jɔl wɛ̈tdun ëbɛ̈n, raan cɔl nyiɛɛi, ee Majöŋ Këlany, Majöŋ Këlany, yen ke yua Majak Akadït. Majöŋ Këlany, yen ke ye balak, wɔ cï nyan liu ke tiŋda nyanden wɔ tɔ̈ wur kënë wɔ, ɛn Majöŋ Këlany kënë. Awël, acï bï lɔ thukul yic, ke mɛnh wun wään, yen ke tiŋ rɛɛc cuŋ ë. Majöŋ Këlany, yen ke nyiɛc cän thiëŋ ë Jacob. Ke nyiɛc cän thiëŋ ku Jacob. Jɔ wën bɛ̈n ciɛɛn ayï. Ë kakë, yïn, ë cï baai, ë cï leec bɛ̈n, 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 bɛ̈n. Aman, akeny amalë, yen ka ye jäl tuɔ̈ŋ. Go la ciɛ̈r kɔc kɔ̈k, akeny duɔ̈n yen akeny thiëk, go jäl baai. Yïn nhiaar arëët. Yïn nhiaar arëët. Wën akei, wɔ kɔc Deŋ Geu. Deŋ Geu, ë dhith alɛ, nɔŋ ya kei. Ku dhith abuɔ̈r, abuɔ̈r nɔŋ ɛn, abuɔ̈r Deŋ Dhal Kuac. Kuan de Deŋ Dhal Kuac. Wɔ kɔc Deŋ Geu. Man ke akei wën amalë ni. Ku wɔ cieŋ, wɔ yen. Ku yen ka. Yïn mɛnhdiɛ̈, yïn Jacob. Kë ba lueel kë, thiin cï döŋ ɣöt. Mɛnhdiɛ̈, na bä la lɔ ɣeer yï cak ɣöt yen. Acïn liep le looi. Ku yen acï man, acï man riääk, cï mïth athou. Mïth athou. Mïth thou ke, abï Nhialic kënë ba cuɔl en. Abï Nhialic cuɔl en. Abï a mïth mɛ̈th bï thou. Abï a mïth mɛ̈th bï thou. Ku tɔ̈ bï wën atɔ̈ wën yen, pɛ̈i ke diäk. Ka bï Nhialic wɔ kuɔny tɛ̈ɛ̈n pɛ̈i ke diäk tɛ̈ɛ̈n. Mɛn kënë ya lueel aya. Mɛnhdiɛ̈ acï lëu, aye të, ë yïn bï jäl ë wään, bï la tak yetök. Oo, ke mamadu, ca piɔ̈u mat ke cï rɔc ka rëër. Man cï bɛ̈n, cï bɛ̈n, cï bɛ̈n në ka kën bɛ̈n. Na cï bɛ̈n, Ee yen, ë ke tik cïn bɛ̈n. Ku kɔc ke runë apiɔth ada, apiɔth ada, akën arëët rɔt yen ka cä nyic piɔ̈u. Ku wɛ̈tdiɛn aba lueel, ku bɛ̈n adhil, na le döŋ kënë ye, ke la diɛɛr wɛ̈tdiɛn cä lueel. Ee kënë aya lueel, ayen kuur bɔ̈. Mary Ayal ë kuur. Yen Mary Ayal ë kuur. Ca piɔ̈u raan de cäŋ, manë ku tɔ̈ɔ̈në piny Mary Ayal. Mɛnhdiɛ̈ ka. Mɛnhdiɛ̈ ka ya thɔ̈n la. Ke a lueel tɛ̈kë. Wok man, wo ye rɔ̈m telephone. Telephone ka, abï ya kuany, ba jam acï wär wën. Aba kuany, ba jam cï wär wën, ee kënë aa than. Cï wär wën, en ke bï tueŋ awël. Rin ke Bɛ̈nydït, jam ye thok. Ënë ya Deŋ Gɔ̈k, ka piŋ wël piɛth kën cï ke lɛ nyande, ka cï ke lɛ bï nyande. Ënë wël ka bäk jam mɔ̈th tueŋ, a wël ke cieŋ, wek ke cï wun thɛɛr, ka bï wël cieŋ wën jɔl a duëëk. Ee yen, kɔckuɔ alɔ ke nyuc tök aya. Kɔckuɔn cï döŋ ënë, raan ënë bɛ̈n ënë, aa yor Malith, lɔ në wun tök, ku jɔ lɔ pan ë Rawil, ku në ke Rawil, ku jɔ welcome. So, ŋö Malith bɛ̈n rɔt. Kë tueŋ ba lueel, ee Nhialic aduɔl dai, të luɔi cï looi, ku wä määr ë thaŋ cït thaŋë. Ku raan duɔl dai rou, ee wun yen ë dhïth thɛɛr, yen ya Kurukui, yen cɔl Deŋ Mabiöör Akɔ̈l, yen ke dhïth thɛɛr. Ku an, wën manë, an cɔl Aŋö Malith, ku an cɔl Ayor Malith, ku an cɔl Ayor Deŋ Mabiöör, aa ka jɛ kedhia. Aleluya. Ke piɛth cï wun looi, ayï Nhialic duɔl dai, ee thaŋ cït kënë. Ee panda acï looi ë dom, ajël tɔ̈ ke lok, ayï piɔ̈u ë tɔ̈ ke miɛt arëët. Ënë paan awël abï la tɔ̈ ya, athiɛɛi Nhialic pïïr. Cän acïn thaŋ yï kɔc bä bï yöök ë panda, cän muɔ̈th aca dääk thok, aca lueel nya juɔ̈r kuɔc wɔ ye, paan Bor wɔ ye. Cän ë kë cït kënë, ee paan Bor ke com en bï kɔc aa cath ë cänë. Athiɛɛi Nhialic pïïr. En ke cɔɔk ë atïnda, atïnda wɔ ye. Cän atïn, ee kën kɔŋ ŋɔɔr acï lööm në thaŋ cït kënë. Bï kɔc röt aa lööm akeu nyin. Ee yen, acïn time dɛ yök. So, këdiɛ ee 15 minute or 10 minute or 9 minute. So, an la bä jam aya. So, we panda, ee buk aa cath, ku wɔ kuɛny wɔ cuk, cï man kë cï kɔ̈k many wai looi, yen ee wut wai, yen ee wut ajaŋ ruala, ee kë piɛth arëët. Ca raan ë kuc kɛn, ee ɣa piŋ, acaŋ yen ee köölë. Cän acïn thaŋ yï kɔc bä yök ë thaŋ cït kënë. Cän awël kɔcdiɛ̈, luɔi cï looi ë Nhialic ke looi ë. Ee tɔ̈ wutic, guɔ ɛn ë loi England tɔ̈ mony dïït ku jar bä laar Kenya. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Acï bï lööm kɛn ya du, wo Nhialic cïn kë wääc go looi ke kënë. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Raan ë rou ë looi wacë, ee nyan ë wac cɔl Amɛ̈r Cudi Mabiöör atɔ̈ ënë. Yen man thiɔ̈k, we paan Bor, në kɔc bï aa cath ya, ke Biöör lɔ ku bɛ̈n. Ee kënë yen ke ke tueŋ luɛɛl, buk aa cath wɔ yïn ya, ku muɔ̈ɔ̈thdiɛ̈ abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, can thaŋda akoor. Aleluya. Amin. An cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Ee yen, Awën, yen, yïn lɛc arëët, ë piɔ̈ndun cïn atɔ̈, ku raan cï leec ka dhil rɔt awuɔ̈c yic, aluel ayïn cï kënë tiiŋ, ke yïn jël bä lɔ wuɔ̈c. Yen biac cuk yiic kɔcdiɛ̈, cï jäl ë jiël yï Bor, bä lɔ Kenya, ku lɔ bɛ̈n ë thaŋ cït kënë, mɔ̈c yï cin thïn. En ke cɔ̈ɔ̈thde, we nyïïr, yï ke thiaak ë runë, aluel aye moc bï kɔc aa muk, ŋɛɛny ë tiit ë monyde. Ee wɛ̈tdiɛ̈n cï döŋ, yïn Jacob Deŋ Mac, yïn lɛc arëët në lon ca looi wën ë kɔckuɔn, ku kɔckuɔn acï yiɛ̈n nhial, ye gɔl, Agur Magɔ̈k, yen ye Marial Akee, ku jël a Magël piny, wä kë raan a rin piɛth, rin Magël piny kë, piɛth bï tɔ̈ ëtɛ̈ɛ̈n. Man ee yïn Deŋ, piɛ̈r nyin tiŋdu, ku awël abï nyin a tïït yïn, agut thök pïïrdu. Amen. Ee yen, Deŋ cïn cuk leec ya wël ku apiath. Kɔc ë döŋ, aa kɔc ben ŋɛk abɛ̈n ku lueel tök, ke bï lɛ̈k wël ke kën cieŋ, ku bï dhuk ciëën. So, raan yen ë bɛ̈n manë, ee Lɛɛr Dam. Lɛɛr Dam Mabil, Mabil Arɛɛt, yen ka bɛ̈n manë, ee Lɛɛr Awil. Wek ca ke muɔ̈th, ku dätë. Bɛ̈ɛ̈i ɛn raan cɔl Mabil Ayuɔ̈r, cän Mabil Arɛɛt, Mabil Arɛɛt abï jɔ bɛ̈n. Këdiɛn bä bï than. Ke kɛ̈n guɔ than, ke raan ë kɔc kuur nïïm ënë, raan cɔl Deŋ Mac, alɛɛc. Raan de bɛ leec, ee raan cɔl Magël Piny, ku raan cɔl Agut Magɔ̈k. Ku raan cɔl Magël Piny, ku raan cɔl Agut Magɔ̈k, ke ka kaar bï kek bï thɔn Deŋ Mac. Cän acïn ya wël mara, raan Amerika thiik. Kɔc Amerika bɔ̈ ke thiik tëwën. Ku man thiik ke tëwën, na cï kë raan looi, ke raan ë nɔm maar, kɔc wäär loi këde. Deŋ Mac, tiŋdu ɣɛn ke rɛ̈ɛ̈r ke wäär wuur. Ɣɔ̈kkun ke thiaak keek, anyiɛɛi keek, wɔ cï lɔ paan nyankɛ̈i, wɔ cï bɛ̈n Biöŋ, anyiɛɛi keek. Kë yan ë wɛ̈ɛ̈r lueel ka anyiɛɛi keek, raan ë cɔl Agut Magɔ̈k, yïn bï kɔɔr wën ë yen man, man cï tiŋdu thök cï bï thɔn tiŋdu. Raan ë cɔl Magël Piny, yïn bï kɔɔr wën ë yen man cï bï thɔn tiŋdu. Kɔɔrkë, ku jɔl a kɔɔrkë man ë wai abï kɔɔr kën yïn. Kë yan ë wɛ̈ɛ̈r lueel acïn ya wël mara. Ë rɔt looi në kɔc juëc, na cï kë raan looi ke raan ë thök, ë thök kën kɔc kalas. Wɔ cï ke wɔ wäär ke kɔɔrkë, ake cie wɔ më wai, në gïrïc bï döŋ ë jiëpic, ake yï raan ke wɔ më wai, në wɔ bï gïrïc jɔl ke dhiɛl jiëpic abï kɔ̈k bɛ la kɔɔr. Wäär yen gɛm ke, gɛm ke Aliau, tiŋ wën nyankɛ̈i. Ŋɛc yï baba de lueel ënë ku lueel nyan röt baai. Wɛ̈ɛ̈r tiŋ apiɛth. Wäär gɛm ke, ake liic, ake cï juëc, ku ka cï awai, acï Aliau, acï ye bï gam, kɔcden. Ë kënë, aya lueel ku lueel akɔɔrkë, na yïn nɔm määrkë, yïn dun nɔm määrkë, ke ka ke kɔɔr, cɔɔ, ë wɛ̈ɛ̈r ye lueel anyan röt baai, ke ka bï wɛ̈ɛ̈r, ke kɔɔrkë ke rou. Na nɔŋ raan de yï ke diäk, ke kɔɔrkë, ke ka ke tɔ̈ wäär, ke ka ke gɛm ɛn ɣöö wäär ya ke lueel, kɔn nhial ya ke lueel. Kɔc kɔ̈k wën ke tɔ̈ kënë ke ye këya, ŋic ke këya dɛ̈t ku kɔɔrkë, akɔɔr tɔ̈ kënë yïn. Na ye jiëëm nyan nyankɛ̈i, ka bï Mabil Arɛɛt abï bï jam. Aman yen, yïn Awil, acïn kë lɛ̈k yïn. Yïn ë tɔ̈, wäär yen tɔ̈ yïn, ku cï man cïn jäl bɛ̈n atëër ëköölë, yïn ë kɔŋ tɔ̈. Kë yïn nin wën ë wɔk ana nɔŋ kë ye lɛ̈k yïn, ë ka tɔ̈ kën yïn, kë ye wɛ̈t yïn, yïn nɔn lɛ̈k yïn. Aman yen, ku wɔ thiëc wɔ tɔ̈ wën ë yïn, acïn en kë dït luɛɛl. Löŋ Aliik, löŋ Makeer Pathol. Wek cak leec wek wut Atëër, ee yïn wut Atëër ke thiëk rɔt. Ke Nhialic pïïr. Wɔ wën ë Deŋic, wɔ ŋɛk ë wën malɛn. Man ë yom ke atɔ̈ ë tënë acïn ë luɛɛl thïn, ku ka tɔ̈ awan, ke yom kuankë. Ë thïn, kë cï looi ëmanë, yen ke kë ɣɔn looi ë thïn aa nyin wän määth. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ë looi dhëëŋ alä, ɣɔn keer ënë, go nyin jiit arou, ku tïït thöŋ wɔ. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen ka cï Nhialic acï cool ëmanë, ë kë ɣɔn jiit ënë nyin, ku jɛl yöŋ dït, jɛl aa biɔ̈ŋ. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen ka kën ë rɔt dhiɛl tëde. Aman ë muɔɔm ɣɔn gäm yen na nyiɛth, yen ke rɔt looi ëman. Thiɛɛi Nhialic pïïr, yïn Deŋ Mac. Lɛ̈n cɔl löŋ aye ɣɔɔc, kë cɔl löŋ ya lueel kɔc, cie bï kɔc. Aye ɣɔɔc. Man yen ë ɣɔɔc, muk ruääi, yen ke bï dhiac ke tɔ̈. Ku kaar ku cie athiɔ̈k, ku cïn kë muk ke, ke ka cït ke mec. Awɛɛr kar mec, dhiac ke muk. Awɛɛr. Ɛn bï jam wïl cï kï yen cï ber lɔ wïl bɛ̈n. Kë luɛɛl kë, yïn Jacob Deŋ, ɛn bï jam wan yïn, jam ye wan yïn kë. Deŋ ë yï yɔ̈ɔ̈k aŋiɛc bä ya lɔ wën nyande aŋadï Amerika, kɔn cä Amerika rɛɛc ɛn mabïth. Wën nyan kɛ̈ɛ̈c tɔ̈ wei yï tɛ̈ɛ̈n kɔc wai yï kɔc kuɔl. Ɛn ke kɔɔr tiŋde, ku acï bï jɔ leer Amerika, ku alaar Kampala. Ku aca lɛ̈k ken ayïn ɛn cï kɔɔr tiŋ bï wek kɔc lɔ kɔɔr wïl. Thiɛɛi Nhialic pïïr, wek kɔc kɔɔr wïl, wek lɔ ku jɔtkï nyan ë raan, ku lakë ku wankë Kampala, wankë Nairobi. Ku ka cä wään ë thön kɔ̈kkï, ku raan ee Nhialic ke yïn ë nyic, ku kë tɔ̈ lɛc guöör atɔ̈ kën raan. Ca piŋ, atɔ̈ ke raan. Na le wään të cïn raan, ke ka ŋïn raan de tɔ̈ lööm ë moc yɛn, ye ŋu dïït en de tiit? Aya nɛn wën kënë, ëman ë ɣɛn, nyandië, acï leer Amerika, yen ka lɛ̈kï, akɔn mɛnhë yï wën, na cï mɛnhë yï wën, ke yïn bï ya jäl jäl, jäl lɔ köl ë wëukun ke Amerika. Ku paandɛn ë Junub Thudan, kë thäär yen akïn bɛ̈n, abï bɛ̈n. Ë paan ë wär Amerika, ca piŋ, wär Amerika. Kë thäär yen akïn bɛ̈n, ku abï bɛ̈n. Raan abï bɛ̈n. Paan cï ye kɔc la riɔ̈ɔ̈k, ë man ë diäär ala riääk, aröör acɔl ye diäär. Ku röör, anyin diäär alöök ke Amerika. Ca piŋ. Acan kör leer Amerika, kën ke wɛ̈t ye ke nïïm de. Yïn Awil, yïn Mɔlëndiɛ̈, yïn cïŋ ë cieŋ ë riëëu moc. Athiɛɛi Nhialic pïïr, moc aye riëëu, kënë alueel Deŋ, mony ë dhïth ë riëm ka dem, acï tik lëu wuɔ̈ɔ̈c nyin ë jam, ë ka cï rɔt lëu. Mony ë dhïth ë riëm adem ɣɔn cä tik ë adem guur, acï tik wëi nyin. Tiŋ ë ya tiŋ ë moc thëëth, ee tiŋ ë moc piŋ thok, ku gäm, ku yuɛɛi apiɛth. Ku looi apiɛth, ana cï miëth ë la kɔɔr ke bï ku looi ë thok miëth ënë, ke ka lɔ miëth ë kɔɔr, ku le juakë. Yen ke cieŋ kënë, ë cieŋ aye piŋ apiɛth. Ca piŋ ënë, moor, akïn kɔn kääk kënë Deŋ, yen ka ŋiɛc cï Deŋ lueel, kënë acuɔp bɛ lɛ̈k yïn ba piŋ. Yïn ee nyan, yïn tɔ̈ wun wäär, yïn ee mac rɔɔc ya. Ku mɛny yen ka cï rɔt la mac thukul ë Uganda, ŋadï Kenya. Yen ka bï a cï tɔ̈ kënë yïn, man cïn dhɔ naŋ monydu. Yen ke kë tɔ̈. Ku yïn, Jacob, wɛ̈t yen ka cä lɛ̈k yïn, acï leer Amerika, acï leer Kenya, acï leer Uganda. Akur mɛnhë ë baai ënë, ke Nhialic pïïr, yen ke wɛ̈t yen kën. Wën jam ë kë bɛ̈ɛ̈r, ɛn abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Nhialic. yen wɔ cï mɛɛr ba cuk bɛ leec cï wël piɛth cï ke lueel, cï ke lɛ̈k wël, ka cï lɛ̈k wël da wël ya. Wɔ cï rɔt ke wɔ yiic ya. Kɔc döŋ ënë aa kɔc ke diäk, ku jɔl aa raan tök cï balaŋ de bɛ̈i. Wek ee kɔc ke we diäk, wek aa kën jam ba mai, ke jɔl thɔn, kɔc mai wai. Raan bï guur cök ënë aa kɔn raan ŋic, aa kɔn raan ŋic, ke raan bɛ̈n ke raan aŋic. Ënë wek kɔc ke we diäk piɛth ke röt, raan bɔ̈ manë aŋoot jɔɔr, aŋoot jɔɔr mac. Thiëëc Nhialic pïïr, ee wun Ajaŋ lɔ rɔt cam wäth ëbɛ̈n, ku jɔl aa wun waai, kë cï rɔt looi, ee kë piɛth arëët. Wäär cï wɔ lɔ wur ɣɔn, Maker piny ku Mariar Akei, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th lɔ biɛt. Ëmën, këde ku rɔt gɔl wäär apiɛth, ku ayöŋ ënɔɔnë bï thök apiɛth. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët. Yen wäär, we wun waai, wun Deŋ, Mac, wɔ ke go thök ɣɔn yïn wäär. Thök dɛn cï wɔ thök. Wala ya ke tɔ̈u cök kën ee yï wala luel Deŋ. Wɔ kën wɔ piɔ̈ɔ̈th bä bï wël kek. Nyicku wɔ kɔc baai tën. Ku, ŋuɛny tëë kuc ëbɛ̈n, nyanda kɔ̈u ke wɛl atet, adäk acuk cɔk peny ŋuɛny jur peny. Kënë ka cuk rëër nyïï wäär. Yen ka gɛm wɔ nyan, ka gɛm wɔ wun waai. Kënë atɔ̈ ya. Piath arëët, we kɔc ke nhom kur kë cït kënë, we wun lual, we lɛc kek arëët ya, guiir cï we guiir, cï we kɔc wɔ kɔ̈th. Kënë can we lec, man ɣɛn, ade këndë ba jam ya. Yïn gäi, jam bï yïn kën ɛn lueel ba jam ɛn, ɛn ca rɔt juiir, ɛn kï rɔt juiir. Ɛn de kï rɔt juiir. Ëmanë, aka thii jak ta kam thïn, ku ɛn cie ŋäni, ɛn cie cuɔɔr, na de ɛn bï jam ë kënic. Ë ya lueel ye kɔɔr dït tɔ̈ nɔm bï lueel, manë yïn gäi yïn ca lec ya, kë cïn ë yen pursa. Yïn awël, ka në cï ke thɔ̈n yïn ke ka wël ke dhiɛl akë. Cï Deŋ lueel në yïn awël yïn raan, ku kë cï moc raan lueel ka yïn raan tïŋ. Cie ba lueel wä lɔ nɔ, ke yïn gam kë cï mocdu lueel. Kënë thöŋ ku yïn awël. Raan ë pande ë cieŋ riëëu. Man ë lɔ riëëu kɔc ke paandu ëbɛ̈n. Yïn, tɛ̈ndun tɔ̈ yïn Kenya, acïn ka cuk e piŋ ke ca ke looi bɛ̈n Kenya tɔ̈ thukul yic. Aman ë piɔ̈ndu, yen ke wɔ cɔl kääc ënë, ku yen ke ajuɛɛr cït kënë yen ke cɔl loi rɔt. Man yïn acïn kë dïtdu thɔ̈n yïn. Yïn ë goor tɔ̈ ke yïn raan mën Kenya. Man ë kënë, yïn thɔ̈nku ba paandu la cieŋ apiɛth, ba kɔc paandu ba ke riëëu, ba wun ë waai ëbɛ̈n ba riëëu. Kën yïn awël yen ke thɔ̈n yïn. Yen, jamde kɔc tɛ̈n rin Bɛ̈nydït. Aberic, yïn ca lec arëët, yïndun akër lɛc, kër, yï kër, lɛc yïn arëët. Ë din naŋ mana. Luel an cï dhuɔɔr rɔɔc naŋ kanhial, kɔc ŋɛny, kënë can yïn lec. Can yïn lec, wai diäk tënë yen thaar, cɔl nyan tiɔm, Atɔŋ Deŋ Maŋuth. Kɔc kuɔn kɔ̈k kɔc Deŋ Maŋuth atɔ̈ Europe yic. Man ë yen, yïn cuk lec, ɛn cï thök ëtɛ̈ɛ̈n. Ee yen ë ŋö yïn cuk bɛ lec ya wël piɛth ë lueel. Ee cä lueel në ka kɔc ke diäk, ku wek kɔn ë cï döŋ wek diäk, wël kuɔn abɛ bɛ̈ɛ̈r arëët, ku dhaman aŋen ke cï lɔ. Kɔc abï thaa 11 abï dhil rëër ënë. Ku na bɛ̈ɛ̈r wut, Ajaŋ Luɔl abä bɛ yen mai ɣalë. Ya lɛc ya thaa 10. Man ë kɔn ba wël kuɔn jɔt ecek. Raan ë bä raan ku jɔl cök ënë. Ee, Deŋ Ayɔɔm. Athiɛɛny an pïïr. Ɛn cï wut Ater ëbɛ̈n acam an, ba Jibril ëbɛ̈n acam an, ba cam muɔ̈th ëbɛ̈n wai ku jɔl Alual Anyɔc. Wek ca muɔ̈th rin ke Nhialic, jam acï bɛ̈ɛ̈r. Yen ke cak diäär ke dhïn nyanden, ku diäär thiaŋ nyan, acak muɔ̈th. Kë luɛɛl, kë jal arɔk ke wël athök luɛɛl. Wël athök luɛɛl acïn kë gɛ̈ɛ̈r ba bɛ lueel. Nyan baai ke ba bï thɔn. Yïn Awil yïn ke ba bï thɔn. Yïn ë ba bï thɔn alë. Kë ye raan ba Maker. Yïn cï daai manë. Ɣɔ̈k ë thiɛk yïn akuc të kɔɔr ke thïn. Në ke jam ë cïn nyuc të. Acï yök apac ë jur. Ai käŋ. Yen ke jam paanduɔn ë dïït, mabiööduɔn ë thiik atik atɔ̈ baai. Aluɛl looi yïn Awil, yïn ke jar arɔt. Yïn ke jar arɔt. Aluɛl na cï tik lɔ mïth ka ke monyde. Aluɛl ke lɔ moc cɔl thɛt. Aluɛl aye lɔ ku teem rɔt. Lueel bï dhïth mïth ke rou. Cï nyan Amerika. Aliu na wɔ. Ë wël. Aca jai, ënɔŋ yïn cï looi. Aluɛl lëlë, këdiɛn ë diäk ëkën. Diɛn ë diäk ë monydu ke ba lëk wecdiɛ̈. Yïn de mac, tiŋdu acuk yiɛ̈n yï. Ku yïn de, modu apïïr, ku man Awil apïïr. Wët ë mäthkuɔn atɔ̈, wët ë mäthken Awil atɔ̈, cïn të ɣɔɔr na ŋic. Na tɔ̈ Nhialic thïn, ke modu abï pïïr, bï a tɔ̈ ka Awil ë thaŋ tɔ̈ en. Atɔ̈ Nhialic thïn, ka nyin mac abï a tɔ̈ ke nyande ë Junub ënë. Mɛnhdu abï a dhïth ë Junub ënë, bï a dhïth pan Moor. Wa ba bï pan Deŋ Madhiɔ̈ɔ̈r pan Anyiɛth Mac, ke cï leer ë bara. Wek atɔ̈ ke ye tök, yïn bï ya bɛ̈n. Ala lë, ee nyan thɔ̈r aŋö ke thiaak ë kuany akɔ̈l aŋö? Akɔ̈l ke kɛɛi, athiɛɛi bï a gam, nyan baai. Abï bɛ liu pɛɛi tök ë jël. Abï bɛ liu pɛɛi tök ë jël. Nhialic ë bɛ̈n arɛ̈ɛ̈r ke wɔɔl. Nhialic ë ka cï ke kɔɔr ku yïn ke wɔɔl. Nhialic jël ë pan ë nɔm kuur ëbɛ̈n arɛ̈ɛ̈r ke wɔɔl. Tiŋdu acie thiëŋ rek. Yen ke thiɔ̈ɔ̈n ë moor ë gënë. Thiëëk rɔt caal, ee thiëŋ Anyiɛth kë cï thiëŋdu caal, thiëëk rɔt caal, yïn bɛ liu pɛɛi tök, yïn Nhialic, aläŋ yïn nɔm, aläŋ yïn nɔm Nhialic, ee pɛɛi tök, ee pɛɛi tök akaar ɛn meth. Bï wok ba jäl akɔɔr ke tiŋde naŋ meth. Bï wok ba jäl akɔɔr ke tiŋde naŋ meth Nhialic. Ë wël, ee yïn Nhialic ë ka lëk ke ya cie raan col. Aye lueel kë cï gam pan piny, yen ka ye gam pan nhial. Ë kën acuk gam pan piny Nhialic awä. Piŋ wël ca lueel, ee pɛɛi tök akaar ɛn meth, na ye pɛɛi rou ka lueel anyan baai naŋ meth. Ka le wël Bɛ̈nydït. Yen ku bɛ le ke piar wël piɛth ke lueel yïn ca bun bäk röör. Man, wël dïïk ya. Wac bɛ̈n ë thök yic. Raan bɛ̈n ënë, ë Deŋ Nyanbic. Kɔc, wai. diäärkɛn, ku jɔl a nyïïrkɛ̈ckɛn, ku wunkua, abï rɔt bɛ nɛ̈ɛ̈t aa kɔc Lual, ku jɔl a wut Bor ëbɛ̈n, ku jɔl a diäär bä nɛ̈ɛ̈t aa, diäär nɛ̈ɛ̈r. Wek aca muɔ̈ɔ̈th rin ke Deŋ Mac, ku jɔl a nyan nɛ̈ɛ̈t aa, Awël Deŋ Maböör. Ayen wek kɔc, wek aa tëëc, wek aa cɔl bɛ nɛ̈ɛ̈t aa bɛ̈n. Lɔ ma buɔɔr jɔl a mat thïn, lɔ bï jɔl a ɣet Tuic. Lɔ ma nɔn ɛn Aparak, en cï baai riääk, en cï Nuɛɛr rac nɔm we, ku jur Bor jur lɔ agaar. Acïn raan Bor dï bï gëm acï gam bï nyic lueel abä nɛ̈ɛ̈t ɛn Deŋ Malɔu. Ɛn ë cɔl Deŋ Malɔu. Bor bɛ̈n acɔl bä nɛ̈ɛ̈t ye. Gɔl atït, abï lɔ pɛ̈t, awɛn, lɔ bï Bor bɛ̈n jɔl a mat piny. Ayen, kë path arëëtic. Ɛn kë luɛɛl wek kɔc waai, ruääi cäk ŋiɛc looi. Ɛn anɔŋ akëm Juba tɛ̈n, an cï naŋ dhaman abɔ̈ run wɛ̈ɛ̈r ë pɛɛi 5, an tɔ̈ pan Malëŋ, Nyantiɔp, yen ë tɛ̈n thïn. Ayen, ruääi dhaman wɛ̈ɛ̈r looi ye, acï looi, ya tɔ̈ Rumbek, ku jal bï yök cï looi. An ë jur ɛn bɛ̈n ë pɛɛi 3, ënë cïn Nhialic, ënë cïn Nariëëk tuany. Ku jal raan cɔl Deŋ Mac, ee mɛnh ë Nɛ̈r, kë cï looi ë tuany yiic, acän nhiaar arëët ë mërën tënë. Ku jur Nhialic ya, jur looi bï guöp pial. Ayen ëmɛn acɔl kë mit guöp, ka pɛ̈n nɛ̈ɛ̈t aa kɔc Lual, ku acɔl kë mit guöp ke Nɛ̈r Deŋ Maböör. Ayen acuk lööm ë ye meth, ku akëcku lööm ë ye mony nya, mɛn arɛ̈ɛ̈r ë ye meth ënɔɔnë. Ɛn mɔ̈k thïn, mɛnh ë Nɛ̈r, bï bä nɛ̈ɛ̈t aa, të cï Nhialic yï bɛ̈ɛ̈i, bï kɔc waai bïk bɛ̈ɛ̈i nɔŋ pɛ̈n nɛ̈ɛ̈t aa. Ke yïn, yïn abï ɣo nyïn tiit, ku pɛ̈n nɛ̈ɛ̈t aa, tiɛɛt nyïn ke, nɔŋ pɛ̈n moor thii tɔ̈ tënë, ku jɔl a yen moor anyiɛth, ku jɔl a Nɛ̈r ënë Deŋ, ku jɔl a pɛ̈n moor thii kɔ̈k tɔ̈ thukul yic tënë, ama jɔl a luöc ciɛk, wo Maböör Amerika, ku jɔl a yïn, ku jɔl a Mär Jɔl. Mär Jɔl acï kääc, ee Nɛ̈r Deŋ Maböör në cie kääc, ke ka ŋöök, ŋöök në jam tɛ̈n, ee Nɛ̈r Deŋ ë dhiëth ke, acï jäl kääc wul ënë. Ayen mɛn aa pan Jɔl, ku aa pan Deŋ. Ayen, yïn abï cïn jɔ mat ake. Ayen yïn, Makil Dɛɛu, këde Makil piny, yïn ë mony. Yïn, yïn ë mony. Ayen yïn, Nasib, raan ë cɔl Makil Kɔc, Makil Kɔc. Cï ruac mony. Ayök në Nɛ̈r. Ayök pan ë cɔl Gol Yäär. Ye Taban. Jam lɔ Juba, wëde në ben Juba de. Wën Makil Kɔc kan. Ayen pïïr Nɛ̈r dɛ gol në ya. Aye yïn, abëri. Pɛ̈n nɛ̈ɛ̈t aa Lual. Pɛ̈n nɛ̈ɛ̈t aa Lual. Kɔc Lual aca waar nhïïm arëëtic. Yïn abëri, yïn ë cï bëri ba jɔ̈k, yïn ë mony. Aye pɛ̈n nɛ̈ɛ̈t aa abï jɔ yiëk athiɛɛi. Kë path arëëtic. Mɛn acï ɣet Rumbek daanë, ke ɣet diɛɛckun ke, cïn ke pɛ̈n nɛ̈ɛ̈t aa buɔny në. Awël, mɛnh ë Nɛ̈r, en, wac, nya bëc ë nɔŋ aa, acï we muɔ̈th ade we muɔnydu, ajalic. Bï cieŋ abä keek, bï cieŋ abä keek. Yen kënë mɛnh ë Nɛ̈r, wek aa nyic puɔ̈th, wɛ̈ɛ̈r nyïïr ke cie, ke mïth nyan Bor, mïth nyan Atëët. Aye tɛ̈ɛ̈r, kï nyan ye tɛ̈ɛ̈r, kï nyan ye tɛ̈ɛ̈r. Bï a lueel aŋö den cï ben dhil mïth kɔ̈k, ku acï jɔm tɛ̈ɛ̈r. Yen kënë, kë cï rɔt looi, tän ciɛɛŋda apath. Awek kɔc waai, ku jɔl a wek atëën, anyïïr bɛ̈n ë diɛɛr, bɛ̈n lɔ thïn, cïmën de mac raan. En kë de kë thɔn wek. Yen cï ku rön, ku ka ca leec. Cï ku rön në nɔt, yï bɛ̈ɛ̈r. Aye, yïn cuk leec de malɔ. Ka wël ke ciɛɛŋ ke lueel ke, apiath kën yïn, ku ka bï molan ke piɔ̈ɔ̈th piɛth. Ee yen wɔ cie dhamanda ke thök, ku kɔc aa ŋic lɔŋdɛn, ee cïn bï këde wakɔ̈u arëët. Ɛn ënë cï jam në ya, ku bï ŋic bï këde guur cök. Ee ca lueel aya, yen ke raan tɔ̈, yen ee raan wek kën cök cök, ku buk mac bï jɔ tham, bï lɔ̈ŋ. Ee wɔ nɔŋ raan töŋ dɛ tɔ̈. Ee raan dɛn awän, ke Deŋ Luɛɛl. Ee raan dɛn Kɔk Lual. Tɔ̈ awän. Ku wek ka cï lueel. Man Deŋ Luɛɛl bär, wa ku diëŋ jäl bɛ̈n. Rin ku wɔ jɔŋ rɛc. Ee yen yïn wut ater, ku yï duɔ̈r koc, yïn jɔ muɔ̈th rin ku bɛ̈ny. Yen an jɔ bï jam arëët, an bï jam puɔny abac. Yen ayo, yen wut ater bɛ̈n anyic an, cï raan kuc ɛn. Ku raan ë jɔŋ arëët arëët, raan ë cɔl Madhuɔ̈ŋ Kuai tɔ̈ yic tɛ̈n. Rin ke bɛ̈ny. Wɔ ye wäär yic wɔ ke dhuɔ̈k tök, bï wɔ rääk tök, bï bɛ̈n man ë thaŋ ëtök. Rin ke bɛ̈ny. Aman yïn Madhuɔ̈ŋ Kuai, yïn ca muɔ̈th wɔ cï ba rɔ̈m, ë kööl la jiël. Rin wun wa jɔŋ dït aye. Ee yen ke ya lɛɛc ë ke. Ɛn a raan awän. A raan kɔc cɔl kɔc de ŋö ke ka kɔc wa. Rin ke bɛ̈ny. Ku kɔc de ŋö kɔc wal. Ë ŋɛk ë man. Rin wun wa jɔŋ dït aye. Nɔŋ kɔc juëc nyic cien ke kɔc ŋuɛ̈n, ku na ye mïth ka cï nyic. Yen ke cä bɛ̈ɛ̈i kɔc yiic, cän bä nyic. De ŋö ka rɛ̈ɛ̈r ke nyaatï, ku ke raan awun, rin ke bɛ̈ny. Ana yɔ̈ɔ̈k këden ke lueel, ke ka lëu ba jam thïn. Yen kë ba lueel ke, luny cï wek röt lɔc baai, ke we ye juɔ̈r ater wedhie, cï man ë ruëëk man, ku bɔ̈ raan dɛ̈, ee ka kuc man en tëtök ke looi këden, rin ke Bɛ̈nydït. Yen aya lɛc arëët, ya lɛc ë ka cam ë kam riic, mɛ̈th cï we mat, ku yɔ̈ɔ̈k ë röt thiaak, ke we ye ŋɛk ë man, ee kënë acam ë lec rin ke Bɛ̈nydït. Go yen, kë lë ba lueel, yen awël Deŋ, ajam ye wäär ë nïn, wäär bï yen. Ke yen Israel de ca piŋ, jäl jiël ɛn wutic, abï lɔ thukul yic. Rin wun lɔ jam dït aye. Yen raan ë cɔl Jakob, yen ë mony awël aa röt akec thiik arëët. Kɔc yic käŋ man tɔ̈ Madina na kɔ̈k, aa kɔ̈k wäc ka röt wutic. Ku jɔ raan jɔ jäl wutic, jɔ Madina. Ke kɔ̈kë, ayï raan ke la bɛ̈n ke raan yic käŋ, raan aya intelligent can kë tɔ̈ ënɔ, ee ka piɔ̈ɔ̈c thukul wur, bï lɔ piɔ̈ɔ̈c thukul baai. Rin wun lɔ jɔm dït aye. Man aya röt akec thiik arëët raan cɔl Jakob. Na rëër Madina man ku raan ɣɔn, nɔŋ wok mɛth ë tɔ̈ ka rɛɛk, ku kɔ̈k rɔt acï diäär ken ke rac. Rin ke Bɛ̈nydït. Go kënë aba jäl rɔt yan, ë wɛl ë thɔn nïïm. Yen wek kɔn wal, ë cök rɛn duɔ̈n. Can ba miɔc, can ban jam. Kë lɛ̈k ba lɛ̈k wël aliu. Can ë jɔ piɛŋ roor. Ke yen yïn awël, raan ku cɔk piŋ ë nyic käŋ, ë ka ye dhiëëth, bï thiin ben ba la rëër, ben kɔc aa la taak, ke cï luɛɛl ɣɔn. Nɔŋ kë thiin wïc wuɔ̈c ëkööl acan nöm, nöm acie tɔ̈ yen tɔ̈ tök, ee naŋ dɛ̈ rɔt tɛ̈m thïn. Rin ke Bɛ̈nydït, yen paan buk aa jɔ thɔn nïïm, kɛn ë wën ë wuur, jɔ ba tɔ̈ wan, na gɛm yïn ëkööl kɛn cï bɛ̈n, ku ba yï dhiëëth ë wɛ̈ɛ̈r bï la rëër paan. Ë wɛ̈ɛ̈r ke yï kɔn dhiëëth, na cieŋ paan wɔ biath, ku aya nyic paan wɔ ba cieŋ, bï wɔ aa nyuc thïn. Rin buk ŋɔc jɔn dït aye, yen ke wɛ̈t yen akërë. Ee yen, wɔ cï Deŋ Luɛl bɛ leec wël piɛth cï ke lueel. Wël ku aa lɔ ke thiɔ̈c cök, ku wɔ nɔŋ karaba kɔɔr bï rɔt thiëëk ënë, awa lɔ ke thök thïn. Aman yïn raan bï a jam, akɔɔr bä wɛ̈tdu ya lueel ke ye tök. Ku bä raan de bɛ päl purtha, töŋden bï lueel aya. Wɔ nɔŋ wacda, wɔ nɔŋ wackuɔ ke tɔ̈ në nhiɛɛr, raan tök cï bɛ̈n nhiɛɛr cɔl Deŋ Nhial Dec. Wacdɛn dɛ tɔ̈ në, wacdɛn arëët arëët acïn këde dek acï rɔt päl. Bä wacde nyan tiɔp, bä lueel töŋduɔ̈në. Ŋɛɛ cɔl ë kɔc, en ke bul kënë, bï ŋɛɛ bï jam ku lueel kë piɔ̈nde. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Acïn wël juëc luɛl kek. Acä piɛŋ miäk ka luɔi nɔŋ kɔc dem röt tääu an. Ë wun ë waai ayok luel ke wun Akon Diŋ, Akon nyan kɛ̈ɛ̈k. Ɣɛn alɛ Lukuac, ku Akon ë cɔl Akon ë nyan Diŋ. Akon Diŋ ë nyan Lukuac, ku alɛ Lukuac. Then, ɣɛn jam ë wun nyan kɛ̈ɛ̈k nɔm. Acïn ka juëc bä ke lueel, kë bɛ̈ɛ̈r bä bï kɔ̈ɔ̈c tënë we wun Akon. Ë raan ë cɔl Aberic, en ka bä bï nyuɔ̈th rɔt, ku raan kën e tïŋ de bï ala lueel bï en nɔŋ raan cä Aberic yen thaa. Ë ka kuc rɔt tïŋ en ka jam kë kɔ̈ɔ̈c tënë, ku jɔl akë bä lɛ̈k nyan kɛ̈ɛ̈k wël ë raan. Awël ë nyan Awën aya, cï rɔt Akon Diŋ. Awël Mandeŋ ë nyan Awën. An, Lukuac, ku Awël ë nyan kɔ̈u Paka, ë Paka ajak, ku Lukuac ajak. Akäŋ ke rou wak ëbɛ̈n, ke ka bä bï thɔ̈n Awël, Awël nyan kɛ̈ɛ̈k, Awël Malual. Ë cɔl Awël Malual Naai. Yen Awël dït, yïn cï wuur cä yen cɔl nyan luɔk baai. Awël luɔk ke wun ëda. Nyan kɛ̈ɛ̈k yïn cï rɔt Akon Diŋ wun. Yïn bɛ naŋ bak bï a cɔl ke ba lɔŋ Awël. Na le ke wun, wun kɔc lual, ka lual ka kɔc Awël ka ka. Cï man Akon Diŋ. Akon Diŋ man ë kɔc waai ke rum yïn ë diäär kɔ̈k. Ke waai tɔ̈ akuc. Akon Diŋ anac, yïn raan ke raan authority. Alui wät ëtök ka cie raan kɔ̈k Akon Diŋ. Ku aa cɔl Mac Akon. Tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Alui wät ëtök. Kënë, en ke ban bï jam, Awël, wël aake lueel kedhie acïn wɛ̈t cï döŋ wei. Lɔɔr rɔt ala looi wun ë Maciëër Anyaŋ, tiŋ col muɔɔŋ. Tiŋ col muɔɔŋ, ee col muɔɔŋ jam Anyaŋ tiŋ dië. Them diäär ke kedhie. Alueel yïn tiŋ guɔ bɛ̈n ke riŋde ku lueel la, yïn, riŋ thiaan këden yen athiaan tïŋ lueel, aŋun cï ɣöt tiɛɛr ɣöt tiɛɛr aŋun wään cam na ya. Ke lueel tiŋ cï kör wël cɔl lueel nyaai rɔt wën ë lueth kun. Alueel ɣöö ya tënë lueth, ee yen apiɛth. An bɔ̈, ku jɔ riŋde, ku be la paande. Ku lɔ ku be lueel ya, bï cöök kɔc kedhie, awun ke jɔl apaan Anyaŋ, ku lueel Anyaŋ. Ke riŋ lɔ thiaan ke Anyaŋ, aŋun cï ɣöt tɛ̈n ca piŋ. Anyaŋ lueel ke ca piŋ. Ku lueel ke lueel cïn aŋundan wään cam na yada. Ku lueel ke cuk ka ye muɔŋ dït, ku lueel bas. Jɔl kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n piɔ̈u ë yen ë nɔm yiicde. Awël, ë cie Deŋ Mac ë thöl yiic ëtök. Wunë, na wun wäär cak bï cök baai, ke kut ɣɔ̈kku, rin ke yï ɣɔɔc. Lëk piɔ̈ɔ̈th kɛn nïïm yeth, na yï jam ënë ke ye jam yiic. Nyïth kuɔn cï thiaak ëtɛ̈ɛ̈n, na ye raan ke kɔ̈u la wek. Ku lueel yïn ŋadï wäär ë ca piŋ ke reec ca, an cï piŋ ë wɛ̈tde. Acie ye, ë diöör tɔ̈ tënë ëbɛ̈n. Aye rɛɛc, ku kuan ë moc ku aye kuan ë gam, na la kuan kɔn tik le piam, ke yïn dhiac yïn ë tiŋdɛn, yïn raan wäär reec yïn, ke yï woŋde. Lɔɔr ba ya tiŋdɛn kedhie. Luööi ke, luööi ke nya luɔk baai, luɔk ë paan, yen ke këdiɛ̈n luɛɛl. Ajäl abɛ̈n Aberic. Aberic thaa bɛ̈n yen, yïn thaa bä waar, ë kë bï piŋ Aberic ë cï waar, ë cï yen cïn thaa thaa ë jal bï waar piny. Mony ë cɔl Akɔ̈l, akën ku piŋ wɔ mïth en wä rac ë cɔl Akɔ̈l ë buk thiëër. Rin ka buk thiëër ka can ke bɛ̈n. Ba raan cɔl abɛ̈i yic ba bï tïŋ, abɛ̈i yic aya cɔl raan bɛ̈n dït cï den cï ka ye kuc. Amiäk ke jɔ nyɔɔth abɛ̈i yic ke guɔ la määr. Nɔm ɛn cï cä la yiɛ̈n thaar ɛn. Go abɛ bï thun nɔm luɛɛl, ka cie yen abɛ̈i yic, na abɛ̈i yic ke thim. Wën nyan ke ya kai tɛ̈n thoŋdan agar ke muɔɔk bɛ̈n ye cɔl Wai Rial. Go lueel raan ka tïŋ Wai Rial, guɔ jäl ë thok. Ku jäl mɛnh thiin bï dɔm piny. Yïn abɛ̈i yic. Thaa aba waar Nhialic. Ake kɔc ke rin de Bɛ̈nydït. Ee yen, wël piɛth ke wai wai kën ke jäl nhiaar ya, cï man bɛ̈n ke nhiaar, cï piɔ̈u ya. Ee yen, wɔ cï dhil thok ë lɔŋ, raan bï jäl bɛ̈n, Akɔl Aŋeth, ku Mike, na cï bɛ̈n Akɔl, ke Mike acä ber bɛ dɔm, bï jäl thɔn nhiaar, nhiaar bï. Man Akɔl ba bï wɛ̈t jäl bï guur cök. Ai, wek ca muɔ̈th rin wun wa jɔŋdït ajik. Kën tueŋ ë muɔ̈th dɔɔr, dɔɔr dït min Nhialic, min Nhialic piŋ. Mak röt agut ca wël ke monyde. Muɔ̈th ŋɛk raan thiak ye. Ë dɔɔr, ë yom dït ë dɔɔr. Dɔɔr ago raan ëbɛ̈n, ago cam man käu ke lääu. Dɔɔr ke we, rin ke Bɛ̈nydït. Kë tɔ̈ tueŋ, ke piɛth. Ke kɔc cï wek nya thiaakë, wëlkë na cï ruɛɛr Akɔl. Ke kɔc cï wek nya thiaakë, wëlkë na cie thiaan, aye lueel ruɛɛr Akɔl. Rɛɛc kë luel, piɛth kë luel. Yïn Deŋ, yïn Jokop, ku yïn a wël kɔɔrde. Baai ka, damkï paanduɔn. Kë ba lɛ̈k yïn Deŋ, dhiamdun cï nya thiaak kënë, ku la wël ciɛ̈t ëman, kïn cï thiik, ba lɛ̈k apiɛth, ku wɛ̈tdiɛ̈n tɔŋ ku ŋuɔ̈n, ka nya kɔɔr aku Deŋ. Ka ë lɛ̈k yï, wɔ ka kɔc dït cï döŋ, ku paan cïn thiik thïn, ë paan abɔ̈ Deŋ Dakuac. Ku paan nɔŋ Akɔl jam, ë paan ayek nhial kɔc ka wundu. Kɔc yï piŋ tɔ thir thok ëtï, Akɔl piɛth yiic. Manë ŋeeny yï piŋ, aye gɔl bä le kɔc ye gɔl thir thok ëtï. Acie ŋeeny arac, bï ya bɛ juëc. Ee yic de, man ɛn ë bul dɛ̈t kac nu cath ade, të yɔ̈ɔ̈n kë cï ŋadë kë cï tääu, ka në bul dɛ̈t kac nu. Acaŋ yen, an ë thiɔ̈u miɛt, abï rec ë kɔc Akɔl nhial acïk jal nhial. Ba rëër paan abɔ̈ Deŋ cï lɔ thïn, ba jal nhial. Nyan abï dhil caŋ në luaar. Abï dhil caŋ në luaar. Aŋiɛc ëmɛn ë ka cönë baai. Ee wut en ke looi. Ke ke lual manë, ku nyïïr ake cei. Nɔŋ yär lual. Ku adhil lual, ku ajɔŋ lual. Ku aŋiɛc, awut acï cieŋ, ku awut looi. Man cïn thii wur ënë, ee kë piɛth arëët, ɛn nɔm, moor diɛt thiak döm thok, cï de thiak ë peei, kuaardiɛ, cɔl yïn naai, wun naai ma, ku de diɛt Akɔl. Na le kë pei nɔŋ kɔc Akɔl, ka le yïn naai le dhoŋ wei, dhuk pei wun tiɛp la bɛ̈i nɔŋ kɔc Akɔl. Ë raan de tɛ̈ ka Matic ke rou. Ë raan tɔ̈ në, aca Matic. Kan le cïn awun cï bɛ̈n thïn. Yïn bï löŋ rɔt dhiëth, yïn bï bɛ̈n yïn rɔt dhiëth. Wun ruaai, ke wun, Akɔndiŋ. Tuŋ yïn anyuc thïn, acï kɔn bï jɔt. Ë Deŋ, ë bï kɔc ë kɔc adït, awën yïn cï kɔc tiaam, go nɛ̈r ke dhööm ë Deŋ Awil jɔt rɔt, Deŋ Awil jɔt rɔt, Awil jɔt rɔt. go wël jɔt ë tɔŋ yic go biöör röt. Wël biöör yen, go lic go piɔ̈u ë röt, na röt piɔ̈u jɔk ëmën. Wɔ ye dhuɔ̈k, ku wɔ biɔ̈ɔ̈k. Go luny ka cä bï jiëëm ëmën. Go tɔŋ lööm kɔn dhal. Tɔŋ ë bï riääk ë rap kaar. Deŋ cï kɛ̈c bï kony, ë kënë kɔ̈k ke cïn ë dhïïth. Ɣɔn de wɔ, në cï tök wut kɔc ë cï tim. Ku de cɔl Deŋ bï raan jɔt ë cök, kë cï rɔt cɔl rin ka cök wec. Cɔl raan rin kën pei. Ke lɔ ke lueel, na cä rɔt jɔt, cä rɔt jɔt ë kɔ̈kë, kï löŋ aköldɛn. Na lɔ wul ë kuc mum, Ke kɛn thiaak ë döŋ, ke kɛn cin ku kɛn cuɔl. Ku na ke thiaak cï mɔ̈ɔ̈r cï raan nyɔk piɔ̈u miɛt ëbën, në kaam de kë wut wai, a raan ëbën ke piɔ̈u miɛt, cï lɔ looi kënë, kë cak lueel. Bï miɛt piɔ̈u dhil cath, ku cak kë. Kënë an, ee kë cï cɔɔl, ayï Nhialic ye piŋ. Kë cï kɔc dït röt en, ku në jam jam en, ka bï kɔc ken, ke nïn röt cï kënë lëk ke raan ë cɔl Dɛ̈ŋ Ayɔm, atɔ̈ Man ë jɔl rɔt kuɔth awän cie mɔc wän, raan atï, raan kɔn lual. Ka në dhɛrɛ, kë ciɛɛŋ acï jam, në kë raan wän, ciɛɛŋ kë raan tï. Lɛ̈k abï rɔt raan cɔl Deŋ, Luɛɛl, ë wën awëlë, ë kë raan tɔ̈ wän, rin ë Bɛ̈nydït. Ë cie muny kënë, adhil cie muny. Na be ka cäk ye maŋ adhil wɛ̈ɛ̈r, wɛ̈ɛ̈r cï raan toor. Na adhil na kën jam cä kɔn, bɛ̈n bï aa kɔn, ë aa lueel. Ë kɔn lum, ke maanku, anɔŋ ë kɔc tɔ̈ wël, ë akɔn amuk thɔ̈r aŋö. Aka maanku, na le raan cä wïc yök, cä gël pïu, awïc kɔɔrde. Yï cuk gɛm wun wai ëbɛ̈n. Gɔl ë tiŋ dït ë wai, raan thïn ë wai, gäm ë pïu, yïn bï cil, yïn bï ciɛk koko, rin ke Bɛ̈nydït. Yïn mɔ̈th jɔt ë ric, jɔt adɛ. Nhialic yïn, Nhialic ajɔt, ŋic cï lɔ Bor wäär, ku yïn cï lɔ piɔ̈u Bor, piɔ̈u cïn piɔ̈u wäär, ke ŋadï, ŋa ŋa rak tën. Ë ca kɔn a kɔn cï biɛr ku cï mɛnh nyande. Go Nhialic go dhukï, ku riɛm këlic. Lakin, loi luɔth Nhialic abï ŋɔɔr, rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen cuk leec arëët ë kudï. So, wël cï ke lueel wun Lual, acuk piŋ, ka wël piɛth arëët aa wël cäŋ. So, wɔ bï jäl bɛ dhuk nɔŋ wut many waai, ku ye wut waai. Man thiöŋë, Gɔl bï wɔ gɔl, akɔɔr ku dhaman buk riɛu. Kɔc riɛl dhaman alɔ ke yuk, can aŋueny akɔɔr bï jal. So akɔɔr na cï yen 1 minute, kë ca tɔ̈ ya cï man den. Man thiökë, ba kan gɔl, ë kɔc kɔc yɛn yic. Yen ka bï rɔt kan jɔl, bï wut Lual bï ŋën. Ëna dek raan cï thɔn awël ëmɛnë, ye raan cɔl Mary Ayɛn tënë yï Deŋ dït jɔ cɔl abï lɛɛc nɔm. So, jɔt rɔt, bï ŋën. Amin. Acïn këdït ba lueel. Ee Nhialic ka ba dhuɔ̈k luɛɛc, ku wël piɛth ca ke lueel, acï Nhialic ke piŋ. Ku paan cä wël acïn, abï we we yïth jäl thiɔ̈k, wa jäl piŋ rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Raan dɛ, raan dɛ rɔt ba nyuɔ̈th wek en, ee tiŋ luɔ̈ɔ̈u Deŋ. Yɔ̈k thok Deŋ, kal kɔc. Raan dɛ rɔt bï rɔt jɔt, akei, keny wël Aliɛr, ee tiŋ Aliɛr Mac. Yen ke kënë. Ë nyan Adöl, ë thiaak bï mɔ̈ɔ̈r cï lɔ. Raan de diäk, ë nyan paan Awël. Akon Mac, Akon Bärä Jɔl. Ë yïn. Ee yen, wek kɔc guëër, cï bɛ̈n wɔ kɔ̈th manë, thok kedhie, cï bɛ̈n wut Lual kɔ̈u, wut Waai kɔ̈u, wek cuk welcome. Cï miɛt piɔ̈u dɛn, bï ya kërac thɛɛr, bï bɛ leŋ kööl ɛn, an, adäk kën dɛn, nɔŋ kɔ̈k ku loi këden, ku bï looi cï kë yï Lual aa nyuɔ̈th, kën Waai Lual aa. Yen, wɔ ke nɔŋ pan ɛn dït dɛn, na kër, ënë ke raan kɔn ket, raan cɔl Gäräŋ Ŋär Jök, ku tɔ̈, ku jɔt rɔt nyuɔ̈th ater. Na liu, ka juëc bui ke ŋic cäŋ yïn, yen ke raan ya tëër ku juöör koc, aye lɛc nɔm arëët, cäŋ yïn acï rɔt bɛ jɔt. Raan de tɔ̈ në, anɔŋ raan ket, nyan ë koon ë be Lual dït. Na raan ye cï dïn ë we, alɔ nɔ kec, jɔt rɔt, ba kɔc ba ke muɔ̈ɔ̈th. Yïn kääc ëtɛ̈ɛ̈n. Thɔn Akɔ̈u, ënë ye capati makec. Atɔ̈ tënë jɔt rɔt ku kɔc muɔ̈ɔ̈th. Ee yen kɔc kï ka ke kar, yï we muɔ̈ɔ̈th, ku ba jäl lɔ wut, na. Pan ɛn dït, cɔl Dɔŋ Wun Waai, ë raan kɔ̈k akuany guëër. Yen ke pan ɛn dït cɔl Dɔŋ Wun Waai, mɛn Makuëëdït, ee wël kuëë amɔu, jɔl ku rɔm wɔ piny. Raan ëbɛ̈n mat thiɔ̈kë, ee Deŋ Many Deŋ apɛɛc. Yen ka bɛ̈n, bï kɔc cï bɛ̈n man köölë, ë kërë Deŋ Mac yic, ke ke bï muɔ̈ɔ̈th. Man ë yïn Deŋ dït bär, këdu ë 1 minute. Athiɛɛn Nhialic thii. Athiɛɛn Nhialic thii. We ca ke leec, we wut Juɔ̈r Koc, ku ye wut paan Bor ëbɛ̈n, we ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wäär ku Jɔŋdït Lajik. Acïn këdït buk lueel, aya lɛɛc ka dhuöör Lual Anyuɔ̈t. Taŋ Akɔ̈l nhial, ku taŋ Ajak nhial, ku taŋ Gäŋ nhial, ku taŋ Kuny Malɔu Kuny nhial. Aya lɛɛc ka dhuöör week, yïn wut Lual Anyuɔ̈t ëbɛ̈n. Kë ca luöi wɔɔk, kë ca luöi wɔɔk ënë, ayuk lueel ka ya lɛɛc athɛɛr rin ke Wun ku Wäär ku Jɔŋdït Lajik. Raan cɔl Deŋ Mac, acie raanda. Ë raan wut Juɔ̈r Koc ëbɛ̈n. Ë raan wut Juɔ̈r Koc ëbɛ̈n, yïn raan tɔ̈ baai ënë. Ala kë ca tɔ̈ thïn ënë, ye lueel Adeŋ, adäk, acï bï bɛ lɔ Kenya. Ku Deŋ Mac, ë raan ë tim, ë minute 8 koor. Ee yen ku wën nyanken ë Makër Abor. Wën nyanken ë Makër Abor pɛ̈i looi ke riääk. Wën nyan, wën Makër, në nyanken ë Mabiëp. Ee pɛ̈i looi ke riääk ku bï. Ku bï ku cieŋ paande ënë. Aŋiɛc tiŋden bï rɔt jɔl a jɔl rɔt ca kɔɔr yïn, yïn nɔ̈k diɔ̈k Mabiëp. Yen ke ŋadï, yen ke la jɔl aŋic. Yen ke caŋ Deŋ Mac, man tɔ̈ në. Ee pɛ̈i looi ke ku le bɛ̈i. Ku pïïr ke ke cïn de ya kur ku lueel, yï lueel ye kuur abany, ee pïïr yen akɔɔr ëtï. Aman yïn a kur ku yï. Deŋ Mac atɔ̈ ke yïn. Man wäär, wärdun wäär yï luel ke tɔ̈ ɣɛc wäär cie looi, adhiac puun ke yïn abï ya dhiac looi. Rin ku Wun ku Wäär ku Jɔŋdït Lajik. Akut acuɔl, acïn këdït buk lueel. Ë wunë, tɔ̈ kɔc thïn ënë, alueel ake le, Anyan, man ë tiŋda. Alueel ake dïït raan kënë. Wën yï bul ë wut akɔn dïït ŋu ye looi ënë. Ëman ye wä tök cïn bul yen akënë ke yen abë yen ë looi diɛɛr ënë. Bul ë cul aa raan akɔ̈k akɔ̈l nhial man ake dï, ë dï dhiɛl bul diɛɛr man ake yï wut ke la, ala ke yï ke thiëëp piny. Ku wok man ye wä looi kë thiin dɛn. Ayuk looi piny acï wek ke wɛ̈t kuɔ bï paanden juɔ̈r kony. Rin ku wun ku wäär jɔŋ jïn ajël. O, aluɛl nyan wäär mäth, yïn nyan wäär mäth aa. Yïn buk la yök panda. Ku kë kɔn ku lɛ̈k yïn man thɔ̈n. Ee wën ë bɛ̈ny ke thiaak nyan ë bɛ̈ny ya. Ya kɔn nhial, athöŋ ya kën many waai. Ai wɔ wä wɛl kɔ̈k aa kɔn dïït ŋënë, ka ja waai ka dït. Ku bɔ̈ lɔ la waai, ku bɔ̈ deŋ waai, ku bɔ̈ riɛm waai, ku bɔ̈ many waai. Man ë wɔɔk adöm wɔ thëë bul, ë tɔ̈ wɔ thok jɔl a wul ëda, ë kënë luɔla. Ku jɔl a wul ëda kuɔl aŋuɛ̈ny. Adöm wɔ thëë bul. O rin ku wun ku waa ku jɔŋ dït ajëk. Acïn bɛ luel piny ë wɔ kɔ̈u, ku wek cï wɔ leec rin ku wun ku waa ku jɔŋ dït ajëk. Ee yen akɔɔr bï jam ya cï cïn ya. Wun cuk leec, ɣɔc kuc, ku jam du ë dik, ku dhaman kɔn riɛu. Në rin ku wun ku waa ku jɔŋ dït ajëk. Kamaan ëbɛ̈n, tɔŋ kɔc ku waai, ku kamaan tɔŋ kɔc ku luaal, ku cä ke muɔ̈ɔ̈th në rin ku wun ku waa ku jɔŋ dït ajëk. Ku jɔl a juɔ̈r kuc ëbɛ̈n kën kamaan ke. Kënë ye kuulë, ë miɛt ë dhiɔu. An cï piɔ̈u miɛt arëët, ku acï piɔ̈u miɛt, ku wa ya ŋakuɛth. An ka cɔl Bol Yɔŋ Riaak, an nɛ̈ɛ̈r ë Deŋ Mac. Në ye köölë, ë kek thiekic, kë cït kënë ë cï rɔt kɔn looi ɣɔn ë tɔŋ de Kakuma. Ɣɔn tɔ̈u wɔ Kakuma, ë bï thiɛɛr, ku ke bɛ kɔc maar, lakin wɔ lec Nhialic, many de atɔ̈, në rin ke Bɛ̈nydït. Nyin ë man thiööi, an cï bï lɔ tueŋ arëët. Aya lɛɛc ku miɛt ë piɔ̈u, ku jël a löŋda, ku wa ya ŋakuɛth, wa cï piɔ̈u miɛt në kë cï rɔt looi në kööl paan. Raan cï bɛ̈n, kë ya ŋakuɛth yï man, ku raan cïn bɛ̈n, kë tɔ̈ kënë wɔɔk, ee dɔ̈ɔ̈r ku ke miɛt ë piɔ̈u, bï kë cït kënë bï rɔt looi në ye köölë. An cï bï gäu arëët, an bï dhuk tɔŋ Jacob Deŋ Mac, ku jël an Nasiba Awil Deŋ. Anɔŋ dït ŋiɛc bɔ̈ ke tëde në lueel a nhiëër acïn ayaar, very important. Akan bä bäk luum apiɛth, ke yen lueel a nhiëër acïn ayaar, yen nhiëër ë gum, ku nhiëër ë ŋɔ̈th, ku nhiëër ë riëëu. Ku ka ke bɛ̈n, ku cak ke looi, cak ke tääu në wepiɔ̈ɔ̈th, ku gam ke Nhialic, bäk ke Nhialic bä riëëu, ke nhiëër acak looi, ku ciɛɛŋ ëbɛ̈n, ke ciɛɛŋ yï kɔɔr, ke wɔ yï kɔc ke, kɔc ke kuan ëbɛ̈n, man kɔc ke waai, ku kɔc ke lual, ku wɔɔk, ke wɔ ya ŋakuɛth, ku cak ke cak ke lum ëbɛ̈n, ku cak ke röt nhiaar ëbɛ̈n, ke yen, ke paanduön abï lɔ cök, ku wɔ bï piɔ̈u miɛt, ku wɔ bï tɔ në dɔ̈ɔ̈r. So, an cï bï ɣet arëët, piny acï cuɔl, wek cak ke leec, në rin ke wun, ku waa, ku jɔŋ dït ajëk. Acï la kuac yïn jäl bɛ̈n. Ba kɔc ku ba ke bɛ bɛ̈n miɛt, ke wɛ̈t piɛth arëët, cän ë kööl miɛt piɔ̈u. Yen ka ya agut ageer, yen miɛt luel ayäŋ yen agut ageer, acie jɔt aliep abac. Man, riɛɛrdun jël nyuɔɔthda. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th yïn Lual Anyuät. Ca muɔ̈ɔ̈th athiëër. An ee cɔl Luai, Malël Luai. Ee yen, ajɛk dhuɔ̈k piny. Ke ya rɔt muɔ̈ɔ̈th, yen, na cï gam wunduɔ̈n, ke piɛth arëët. Bï gam wunduɔ̈n, ka la yum. Bï raan jai, cï man raan wäär cï bɛ̈n, ke wei kɔc ke lual. Acie Deŋ Mabiöör töŋ dït, acïn en e jiëc raan. A week, ku dhie, yïn Lual Anyuät bɛ̈n, ku lɛ̈k amiɛth ɛn ë diëk kënë wɔɔk. Bï kɔc röt nyic baai. Bï kɔc röt nyic baai ë maɣëm arëët. Deŋ Mac, Mac Wai ke koor, ke cän mïth ka kon dïït. Cä. Ee kun. Bä Deŋ Mac bï ke wun dït, Mac. Deŋ Mac, acie raan dɔ̈k pɛ̈i ke wai kɔ̈k Mac. Piɔ̈nden ë piɔ̈n baai ëbɛ̈n. Aman yen ala nyuɔ̈th yïn ca lec arëët, yen ke ë nhiëër ke tɔ̈. Yïn jɔku. Kë cɔl yïn ke wut aa ke tueŋ, yïn ke wunduön, bï luɔi wunduön, ke kënë yï wun lueel, yïn alai ke yïn kuöc guöp. Na ye wäär jɔl bɛ̈n wäär, ku jɔl bɛ̈n, ku jɔl ŋën, ku jɔl dɔm cin, ku jɔl dɔn, ku nhiëërde go ya yiic. Man ya nɔm wël yïn, acie kuöc yïn, adë yïn cä lëk ë jam. Ku lëk na cï Mabiöör Acɔl ku lueel, ku lueel, yïn, raan ë diɛɛr, raan ë diɛɛr, lë nhiaar, lë nhiaar, lë nhiaar ye tör. Cɔl bï wunduön bï lɔc, bï na kë bï la tuɔl nhiaar në kɛɛm yiic, ë kɔc cä mat röt, ku ka cï piɛth. Cï man ë kë ca looi ënë, cï man ë nyïïr kɔn luaar tɔ̈ tënë, ku la cieŋ duön le bï kɛn wën a wël deŋ. Ke nyandɛl, ke nyandɛl bï a wël, alë bä wël kuany cök. Cän nyïïr aa käc röt them. Yïn awël, yïn nyan Ateek, kënë cï lɛ̈k yïn, në kɔckuɔn, wɔ ke thiaak röt ke wɔ ye tök, akë thiin wɔ lëbë lɛ̈k yïn. Ku yïn acï guëëc deŋ, awa ke nhiaar röt wërou. Athok ke kɔc jäl bï yök ke ka tɔ̈ baai piny ënë. Ke kɔc ke lɔ röt, ke nɔm tɔ̈ cï tuɔl ënë tɔŋ mïth. Kɔc aa röt lɔi, ku na lɛ̈k ke wël agol ariääk, ye lɔ nɔ̈k kënë. Cak nhiëërduɔn cak cak kääc, ku riëëu rin ke wut. Kän ee wël Bɛ̈nydït. Ke yen apuɔth acäŋ ku dhiëëth, wën ku adïk arëët, wën ke tɔ̈ kën bï wël bï acï. Raan ëbɛ̈n man, ee Sultan Mabiöör Agut Aluɛɛl. Can Agut Aluɛɛl, yen ke bul kɔc mac. Ku nyin ë man thiɔ̈ɔ̈kë, man yen këde looi, raan cït col wël riu baai ënë tɔ̈ Nairobi. Na jiël bɛ̈n ku Sultan ariu, ke yen ka luny nyin col wël, ka luny nyin Misri. So, you are welcome. Thiëëc Nhialic tïŋ. Wek ca leec, wek ca muɔ̈th arëët. Wël abï cïï can piny ë ruu, piny ë dït. Kë luɛɛl ëkën, ɣɛn ë cɔl Mabiöör Juat Röl Mac, rin cï ka cak piŋ. Yen, kënë ë guɔ cɔl ayum këlä. Ɣɔn tuuc meth, ɣɔn kun cɔl bɔ̈, ku lueel ɛn de nyan akur ku ye cä yök, yen ke tïŋ yök. Ku kërë kan gam lɔ̈ŋ tɔ̈u aba, akur ku ye nyicku. Mac Makɛlɔ, ë nyic akur ku. Wɔ cï kë kan gam. Ën cï wɔ röt gam, këdiɛ̈n ë tɔ̈, ke ye ɣɛn Mabiöör. Lakin ë cï akur ku jäl lueel, ɛn ee diɛɛr piɔ̈u, ɛn ee diɛɛr piɔ̈u mïth, mïth ke köölë, aake diɛɛr ɛn piɔ̈u. Man na jam meth, ca wël moor, ca nyïïn piɔ̈u, arëët, ka ɛn cï piɔ̈u ayum. Ɛn cï piɔ̈u ayum acan yen, mɛnh ë dït ë ciëën, ayï nyic, ke mïth ka ke cï tɛɛm ë wecin. Mɛnh ë tɔ̈ wut tïï kën wɔ, wën thiin cɔl Deŋ, tɔ̈ wut kën wɔ. Man cɔl Aliɛɛr, ake tɔ̈ wut kën wɔ. Na ye ɣɔn ke jɔt thukul ke, man ë tïŋ wën wän määthë, ca lɛc arëët. Acie bï la muk, acie bï la muk ba bï thukul den gɔ̈ɔ̈r ke yic, ka ye ke lueel ku ka ke raan dït, ë man yen, aye ɣɛn. Ke yen acïn të bɛ̈n adek wai rɔt. Të wai rɔt ënɔŋ en, yen ke wut na kuɔnë, yen ke këde dac piŋ wakɔ̈u, ku yen ke dac kuɔ̈n, ku yen ka cïn wut, ke luɛɛl ke, kɔc aa ye jɔu ɛn, man ë kënë acï rac. Kɔc aa ye jɔu, man wek, wek cuk ke jɔu, cieŋ ë gam, ku riɔ̈ɔ̈kkë wun liɛɛt, ku riɔ̈ɔ̈kkë wak, ku riɔ̈ɔ̈kkë töŋ wuɔ̈r, ku riɔ̈ɔ̈kkë karwa, ku riɔ̈ɔ̈kkë makuac. Wun ë ka, wun wek cï röt thiaak, ku wek ye mïth ke baai, yak mïth ke makuac. Kënë ka ca thuɔ̈n week në rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen shukran, Sultan, kek aa wël baai. Wok, an cï kɔn nïn kɔc aa kuɔn nïn arëët. Ku aŋin bï cɔl atën anhial, anhial. So, ye yï Mayɛn. Thiɛɛn Nhialic pïïr. We ca muɔ̈th ëbɛ̈n, kɔc ke Juɔ̈r Koc. Yen, dɔŋ wun wai ke panandɛn kɔc ke wai. Na ye nɔŋ kërë kɔc ke wai looi, en ka piɛth ku ket. Ɛn ku bï Juɔ̈r Koc diɛɛr alë wɔ, ja diɛɛr alë wɔ lɔ bï. Man adɔŋ wun wai en ka looi kënë. Man yïn, dɔŋ wun dï rɔt ja jɔt. Runë, abɛ̈n ca juëc bui, ë ɣɔ̈k bɛ̈n näk piny. Deŋ ee ke mur liɛɛt ku le thaany, Waratëŋ. Ku jɔ jɔl Waratëŋ, bï la Pakɛɛu, ku ya bɛ̈ɛ̈i jɔu kënë Deŋ jɔu. Shukran, bï juëc. Wek ca ke muɔ̈th pan bï kɔc ëbɛ̈n kan kɔc aa kuc röt. Raan cɔl Ajuɛc Boi we baai, yen ke kënë. Can wɔ wɔ pan naan yen wɔ nhiaar röt arëët. Wek acïn kënë paan ba kuac ë ka looi bï liɛɛu ke le tade pei acï tɔ baai tënë. Can dït yen wɔ ke la dhar yen ke Makuac, ku jäŋ ë jiël apaanden kënë muɔny ë dum mɔ̈u. Mïth bï ke ye looi, wek pan Makuac ëbɛ̈n jal ë wek kööl ë tök rïp. Wɔ nhiaar panɛn peei, ku wɔ man panɛn kuɔ. Cï këde man ë cäm diɛ̈n, ku na yïn ya luɔl, dïŋ anyaai we bɛ̈ɛ̈i. Ku ë nɔm töŋ tɔ̈ këna, dïŋ anyaai tɔ̈ këna bï ric. Ë kënë cï ke puɔl, ma cïn aca jɔl ë kuan paanda, abuk jäŋ en ku jɔl ë wudë. Man ë yïn Ajuɛc Boi, bɛ̈ɛ̈i makarapon tën, makarapon de bɛ̈ɛ̈i këde, dac ke bɛ̈n jɔk ë cök. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Yak amin ŋa muɛk wɔ kɔn Nhialic wɔdhia. Yen raandiɛn, ɣɛn cï ben jam arëët. Raan bï jam kë ca lieu thok, 100 dollar. Kënë cï raan lueel, panan na cï röt man. Yen kë wɛɛr kɔm Makuac wɔ nhiaar, tɛ̈n pandan yadë. Anɔŋ raan yen ye lueel ëlë. Aiwa, yen ke dindan. So Ajuɛc Boi, aca lieu thok 100 dollar. Kë bï röt looi baai, wala ya ke piŋ diɛɛr ye, ku abä ka jäl piŋ, bï abï rec gɔl në ku bä lɔɔnde. Në ŋa kɔc ye bɛ̈n, në ŋa kɔc? Shukran, yïn cï lueel ŋiɛc, ku ye lueel senior Manar. Shukran duɔ̈n. Mën Ajuɛc Boi jɔl gɔl alɔ piɛth. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Yen wec abɛ muɔ̈th. Yen ka wël kënë ba kënë dɔm man cie muk ëkën. Man, we diäär ku jɔ cï rɔt ala cï raan, ala dhiël ciɛŋ acïn jiëp. Diɛ̈r ŋɛɛt den diɛ̈r en thïn ala aca tom bɛ̈ny tom diɛ̈r ya. Cï raan ala dhiël acïn jiëp ala ba den. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ee yen kënë wɛ̈ɛ̈r en ke cɔ. Yen ka lɛ̈k we ba piŋ, acan an kën kan dɔm ë kën. Athul yar kuye. Makuëndiɛn cï rɔt looi ke yen brigade nɔŋ atëëtɛ. Kua cïn le rɔt ba. Yï wo ba ma jal liu, ku töŋ bɛ̈n ɛn acie jäl. Ana wo thöl cök ë dɛ̈ wɛɛc. Aden diɛn jɔ riɔ̈ɔ̈k anyic dhiɛc. Duɔl ku jiɛc. Yɔ̈ɔ̈k dhul yar ku ye, Makuëndiɛn cï rɔt looi ke yen brigade nɔŋ atï. Yï wo ba ma jal liu, ku töŋ bɛ̈n ɛn acie jäl, ɛn ë kööl cök ë dɛ̈ wɛɛc. Aden diɛn jɔ riɔ̈ɔ̈k anyic duɔɔr ku jiɛc. Maŋaar aya wël yɔ̈ŋ, an cï wunda thuɔɔc ku guɛŋ atuŋ yiic. Maŋaar aya wël yɔ̈ŋ, an cï wunda thuɔɔc ku guɛŋ atuŋ yiic, ba ya tït ke bɔ̈ thïn ku thar abä wël. Kuɛn man jɔl ma jök, Yen ka ya kɔc ke baai run thök, cïn guɔ̈p awac. Bal wut bɛ̈n. Yak tuŋ ye anyaar. Yen cuc buc rɛ̈ɛ̈r da jël da ɣɛɛc da buc jal da buc jal nyi. Nyaar Yɔl Mathiaŋ. Thiaŋ lei, Nyaar Yɔl Mathiaŋ. Ku yo. Yo, aji ma bek. Oje ŋa adhial tine. Oga wac, ma jöŋ ma jak, run ma gɔr an bia. Wɔ cie lath gal yï cïn kɔc kony. Ma kuc yï de wun ma kum tuŋ gɛn, aguɛi dhuɔɔr abï ŋok köl. Ŋaar yï ka yur aye dhaŋ tɛɛr të lony ye. Ku yï raan cï wut ë dhëŋ acie riɔc, ë ɣööc ë dhuɔɔr rɛɛc. Baba rum akuëi kum arial. Ŋɛk ë tek jɔl wun, agut meth muɔny ajuɔɔr dhiac mac nɔm. Bä wun wala yɔɔr ë dhuɔɔr ë. Abï guɔɔk ë wën macar ka jör ke nhïïm, aba kɔl maath. Yï ɣɛn arum ma juk abï kɔc ë kïn, köl caan ë la run guɛl lɛc. Wɛ̈t kuan mayɔ̈k, ayï ŋɛk diëk ke dhëëŋ, ë ke dhëëŋ cï ɣɔɔc. Ku rin adöl ajam arac, ku cï lɔ ke kaac, raan ëbɛ̈n aye tïŋ cï bärبär. Wɔ lueel an, aliu thïn an, ajuɛc buɔc. An, ɣaac ma kuur rin nyaar ku thiam tuŋ rin dït lɛc. Bɛ̈n wek kuɔth bei wek kɔc cï liu döör thakic. Ku jiɛ an, mɔk ke athöl dɛ wei. kɔc piɔ̈ɔ̈th aa miɛt. Man yïn abëric, yïn ca leec, yïn cï wut Lual Anyuät, aca kɛ̈ɛ̈r nɔm, aca piɔ̈ɔ̈ny dhiɛl ke la rëët, ku jël aa wut waai, en yen wundun dhiëth thïn. Raan ëbɛ̈n man thiɔ̈kë, ë Mabiöör Ayom. Raan ke, nu bɛ̈n, ba wɛ̈ɛ̈r ba jam guur, yïn ye këdït Luala. Bï wär cï ke nïm kuöör ëmanë, bï thiäi dɔɔr. Yen ke yen. Në rin ku Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. A wec cä ba muɔ̈ɔ̈th wedhia, në rin ke Nhialic, ku rin Wun Ajaŋ Luala. Wai Acuɔŋ wei ye! Luala Ajaŋ wei ye! Wut Atïn wei ye! Lual wei ye! Akɔl dït ruɛɛr wei ye! Wek ca ba muɔ̈ɔ̈th, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Malec, wek wun lɔŋdiɛn tääny thïn, ee kë cï döŋ wei wën. Yen mama Nyiɛth, apiɛth bï rɔt nyuɔ̈th, kɔc ë nyande bï tïŋ. En ke cɔɔk ë diäär ke baba, naŋ abuŋ Kolaŋ, ku yɔm Aliɛɛr, bï röt jɔt në tɔ̈ tɔ̈ keek tënë. En ke jël en wën ya lueel kënë. So yïn mama Nyiɛth, yïn a welcome bä rɔt jɔt. Jatkë röt tueŋ tënë. Jɔl kɔc, jɔl kɔc dɛ. Aywa, jɔl ke dɔm. Ee yen wek kaman, kë cï baai, diäärkë, aa diäärkë baba. Këdï aa buŋ Kulaŋ, ku këdï aa yɔm Aliɛɛr, aa nyïïr ka Aliɛɛr. Ku muɔnyjäŋ ke tiŋ dït, ee tiŋ Malith Mabiöör. Wäär ke rït tiŋ awël ɛn ke wäär ɛn dït, ee ba nyic waya, ago aa jälkë, ku kääkë piny thaŋde, ke cäkë baai. Amin. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An ka pïïr Malith Mabiöör. Ɣɛn ya kï Deŋ Mabiöör, an ke nyan dït Deŋ Mabiöör, ku wɔ rɛ̈ɛ̈r piny ëtënë, wan yïn rak cï wɔ dhiɔp, ku wɔ bï bɛ yiëk, wan mok nyan kɛ̈ɛ̈c aa tïŋ ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. Ee yen wek kɔckuɔ, wek cuk we muɔ̈ɔ̈th, Wun Ajaŋ Luala, ë we muɔ̈ɔ̈th wek kaman cï bɛ̈n tënë bɛ̈n, ye Junub Thudan, ka ye Bor, wek cuk we muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Jɔŋ Lajik, ku rin Ajaŋ Luala, ku rin Many Waai, Many Makelo, yïn cuk leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. Many Diuka, acït man tɔ̈u wɔɔk, baai tënë mɛɛn ë mac acɔk wɔ rɛ̈ɛ̈r ënë. Kënë du cɔl mac, ee këda, wɔ juɔ̈r mac, ku juɔ̈r mac, acïn kë ye thiaan, cï man en akɔ̈r wɛɛr, acïn kë ye lëu. Yen wek cuk we muɔ̈ɔ̈th, wek kɔc cï bɛ̈n wedhia, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. Amin. An raan jam ënë, an cɔl Gäräŋ Acuɔɔth, Acum Gäräŋ. An cɔl Gäräŋ ë Kiir, Kiir Luala. An cɔl Gäräŋ Deŋ Aguek, Agɔŋ Gäräŋ. An mɛnh Atïï, ku lɔŋ kɔ̈k waai ë Kiir. Ke rin kedhie kedhie aya ke luööi. Acum Gäräŋ en ka nɔŋ tiŋde. Ku le ku luŋ wën mäthë ë cɔl Deŋ Aguek bï la wur. Ku jɔ bɛ̈n ku jɔl wun ca ë cɔl Gäräŋ. Ca cɔl Acum Gäräŋ ë Kiir, rin kedhie aya ke lööm ke rin cä, ka aya ke luööi kedhie, në rin Wun Wä ku Jɔŋ Lajik. Në na Ajaŋ Luala nɔm man ka cä nɛn ë, ka Kiir Luala. Kiir Luala, ŋe kaai dïït ë Yarayo. Nɔŋ Kiir, ku waai mäthë, Ma cï wun jɔɔk ke wunde, ee cï pɛ̈c ë riɛɛr wä wut. Ee kë piɛth ë ŋɛk looi, ku kë cï Nhialic thiëëc ŋɛk bï ya këde. Ee kënë ke ye wut cɔl wun waai, an, ë gam rin ke ke wän mäth. Ke cäŋ jur kɔ̈k, tɔ̈ ëbɛ̈n atɔ̈ yïn ya, acïn raan rin peec, wek kɔckuɔ. Ayen we ca leec, wek wun waai tɔ̈ në bäny. Në kuɛ̈t ke yiic, nɔŋ aŋɔkuɛɛth, ku kɔc kɔ̈k cï ke bɛ̈ɛ̈i në ke yiic. Wek cuk ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke wun waak jɔŋ lajik. Ke wël luɛɛl ë ka cie wël jat tök. A wël ka jaŋ lual a, man cam ë thuluk ba bɛ̈n ba këden bï luɛɛl ëköölë. Dɔm thok kɔc dït ka jaŋ lual a, nɔŋ cɔl wuööi man liu, cï jäl cï lɔ tïr tuaany, atɔ̈ në nyinde ye ëköölë. Ëŋa caŋda jaŋ ë lual, atɔ̈ në nyinde ye ëköölë. Ëŋa caŋ kur Maika, man ë Bɛ̈nydïïtdan, nyuc kuɔɔnë, atɔ̈ baai ënë, ku ka mawsulat akën ënë bɛ̈n ënia, acaŋ ënë ya. Ë caŋ riɛŋ akon, atɔ̈ ënë ya, ë we muɔ̈ɔ̈th wedhia, ë wël ka cie kacie. Ëŋa caŋ pany wuööi atɔ̈ ënë. Kɔc dït ka jaŋ lual kedhia, aa jam, wek cuk ke leec në rin ke wun ku wau jɔŋ lajik. Amen. Wek kɔc ë lual a, wek kɔc ë lual, wek cuk ke muɔ̈ɔ̈th në këpiɛth cï we wɔ loor, ku yen ke wɔ nyanduɔ̈n. Në wut waai, ke wɔ nɔŋ kuany tök, wɔ nɔŋ riɛm tök, wɔ nɔŋ yuɔp tök, wɔ nɔŋ kakuɔn yuk ke luɔi thɛɛr, ke yï wut aköl kën wut waai. Wɔ ye mat në tök. Në mat köölë na cï Nhialic wɔ määr, wɔ cuk ke leec. Kë cɔl nuɔɔm de baai, acie këde raan, ë ya këde Nhialic, ku ya këde piɔ̈n cï raan tak. Löny luɔi we week, acie löny de raan tök, ë löny de wedhia. Ku bɛ̈n ënɔŋ week, ku bï we leec, ku bä wɔ leec cï man cï wɔ leec. Yïn Deŋ Mabiöör, yïn ca leec arëët ke Gäräŋ Kër. Kë ya yï leec, miɛth ee miɛth, ku kuat ee ya kuat, ku wɛ̈ɛ̈r ee ya wɛ̈ɛ̈r. Wun Ajaŋ Lual aa diɛɛr ë wɛ̈ɛ̈rden cï nïn, ku wun Akɔ̈l ee diɛɛr ë wɛ̈ɛ̈rden bï nïn. Kënë ya yï leec arëët, na cä yiën arabat, ka arabat acïn kë looi kë, na Ajaŋ Lual yic, ku në wut atëric. Ku na le bɛ̈n ke ye raan, cï man cï we ye lueel ë thoŋ duɔ̈ɔ̈r cï Nhialic kɔc, ke raan ë wut Bor, ku yɔ̈k raan ë wut Atër. Nɔŋ kë piɛth looi wut Atër, ku nɔŋ kë piɛth looi wut Akɔ̈l. Ayen yïn cuk leec arëët, na cä yï dhuɔɔm, kïn kën gam aa dhuɔɔm. Në kë nyïïn kɔc thɛɛr, ke kɔc wun Ajaŋ Lual akë, ku yï kɔc wääckë, aa nyic cä ye ke looi thɛɛr. Ë wun tɔ̈u wɔ thïn, ë wun riɛl. Wun cɔl Atër, ë wun ye wɔ thiaan thïn, ë wɔ wuɔ̈t dït. Kënë alɛc an wek arëët. Acïn piɛth yï lɔi, ë ya löŋ ka yï cɔɔl, bï bɛ̈ɛ̈i tëtï. Löŋ ca ɣɔɔc, yen ke cuk abï ɣɔɔc nɔm yï. Kɔc wek ku man löŋda yic. Ayen yïn cï leec arëët, aya lɛc ë buk yïn. Wun ëbɛ̈n acï lɛc akuc mïth thii ke. Dɔm thok diaar, röt thii, ku mïth thii kor, ku ɣööt ken tɔ̈, acï leec wun dït, wun Akɔ̈l, në yï ruɛɛr ya thɛɛr, në ye tök aya, kɔc ke kedhie acï leec, kɔc kääc en ëkë, ku cï bɛ̈n agut kɔc ke liu, amuɔ̈th thii akuc mïth thii, në kë piɛth ca luɔi keek, cïn ke yiɛ̈n nyaan ë kɔc liu. Luek baai kak, abï wun ba luɔɔk, bï kɔc ba luɔɔk bei, në ɣɔn ke tɔ̈ ke ke thïn. Wun thiin cï dut, abï dhil luɔɔk, cï man cä we ye lueel bï luɔɔk. Kë ye lueel piny, aye lueel paannhial. Yen kë cäk lueel kedhie, abï piɛth. An jam alɛ. Yïn an, ë wël röördu. An cie mam ë monydu, an cie wën paandu. Kuat cïn bɛ̈n thïn, ee kuat rin arëët. Alë ba lɛ̈k kɔc kedhie, kɔc tɔ̈ tënë. Na lɔ akuma Junub, ke raan cɔl Many Bor, ee raan ë kɔc ka kɔn ë diiŋ në wut wai. Na jam kuuric, ku en ka kaide, yen akɔn ë diiŋ. Ë lɔ de Junub nɔm. Na bï bɛ̈n wäär, ë ke ba lɔ kur Maika, aca ba piŋ aya. Ë lɔ Junub nɔm. Wɔ duɔ̈ɔ̈r thiaak ɣɔn akuma thiin ë doi raar, wɔ cie kɔn yök. Në lɔŋ ë ciëëk kënë, në wuɔ̈t tïc wäär, ka nyic ë riɛɛr thɛɛr ɣɔn kɔc yïr. Diɛɛr acäk piŋ nhial diɛɛr ke kɛ̈tkë. Ya Akur Ageer Manhiaŋ jam ɛn, akɔɔr ye. Na ye lɔŋ yur ke tök ke wathɛɛr. Ŋa cäŋ de Mathiok. Aca tïŋ ke röt thiikä, cï röt mac ënë kä, acïn raan cïn masters ë keek, kë yï wun nyiɛɛn looi, na cie lueel akëc thok, ke kënë ke luɔi ku kɛ̈i ku thok. Ayen ye wɔ cï wɔ thok ka yïn, ba wɔ bï cam raan bï thok kai. Na ye kë lueel lueel looi, ka luɔiku. Na ye kë lueel lueel, ka luelku. Ayen wɔ cuk leec. Piathduön bäk wël cak ke piŋ, bäk ke la luɔ̈ɔ̈i. Nyan wän määth, ku yïn nyandiɛ̈, yïn ca leec arëët në piathdu, në kë cïn piŋ, ku lɔ yuum në kamäärku nïïm, në kɔckuön nïïm kedhie. Yïn jiëëm, ku yïn tiŋda, ku yïn nyanda. Ka juëc aa röt looi ë pan Amerika, ku ka röt jɔt baai tɛ̈n, yïn läku cï rɔt bï looi ë dhïŋ piɛth cï rɔt looi. Në kë cïn wuɔɔth woi tueŋ, wun thiëëk të cï kɔn woi, bï jäl la Juda. Kënë ka cï la dhuk paanden, bï la dhuk paanden, bï nyan paanden bï tïŋ ye wën rɛɛc ye raan ë jäl thïn nɔŋë. Aluel tuŋ ala kuur. Luel tuŋ ala kuur. Na cï tuŋ akuur, yïn la dhuk paandu. Yïn la dhuk paandu. Na yïn bï jal piɔ̈ɔ̈th, ka yen bï piɔ̈ɔ̈th, ka jɔl a këduön wärou, ka liu wɔ thïn. Ke cɔl Deŋ aye mun nɔm. Të gam yïn ë löŋ, ka ca piŋ ë miäk ka loi rɔt löŋ ëtɛ̈ɛ̈n. Deŋ aye dhuk nɔm. Na lac cïn kë ye liu, kë ye kɔc lac kë ye liu aya. Aca piŋ ë miäk ka loi kek, cï wuur ke lueel, Deŋ Mabiöör. Lueel ke guɔ lɔi, kë kuɔi guɔ̈u. Ku ye yic wäär, ye lɔ muɔ̈th wäär wɔ tɔ̈ thïn wedhia. An jam alë, ke kɔc la jam ë kë peei acie ye. Jiëëm cïn ye jam ëkööl ë tiŋdu, akën nyaal Bor akën jam. Raan ëbɛ̈n ë jam alë, ŋadï la muk mɛnhdiɛ̈. Ku ɣɔn thɛɛr ë ye lueel aŋadï, miëth ë cu nyaai, cï man miɛt lueel yen ë kɔc aköl. Ë miëth ŋadï acu nyaai lɔ muk apäk. Të thɛɛr ë ye lueel ë ka. Kënë aca jal yök në kɔckuɔ, we cuk leec kɔckuɔ, kënë abï kɔc dhuk, bï kɔc aa thiëk röt. Të bï kɔc röt aa le yith, yith ka ye ke ba cieŋ. Në kööl wäär an jam wëndiɛ̈ abï thiik, la cäŋ nyan tuɛi, luɛl nyan tuɛi bï ca nyuɔ̈th. Go lueel tïc jëk duöl ëkööl ŋö cï rɔt thïn. Ë wä yic, ca yöm ɛn. Raan paanduɔn yïn cɔl ayum. Ë go lueel thɛɛr, awunduɔn cuɛt en athɔ̈k ë thïn. Wunduɔn ë ka ba jal adɔɔk, ka cu yiɛ̈n wek kööl wɔ cu nyuɔ̈th. Wek ba puɔ̈l në kë cïn piny cuɔl, acïn kë dït ba lueel, ë lɛc ke dhuk wek. Wek wunda, apiɛth arëët buk röt looi cï kɔŋ ŋɔ̈th. Raan cï dhɔl wäär cï cuɔl ë Makur acï looi, ë thiëk ënɔŋ kɔc waai, ë thiëk ënɔŋ kɔc Anyuat, kɔc Ɣäl, ënɔŋ Ɣäl. Kënë apiɛth, acie ye miëth kɔckuɔ, acie miëth. Kë ye raan ë thiëk rɔt, ë thiëk ke ye kɔɔr cïn jäl. Ë piɔ̈u ka cï kɔɔr bï jäl. Ye na löŋku piɔ̈n kɔc aköl, mɛ̈ɛ̈rku piɔ̈n kɔc waai, kë cï piɛth looi. Kënë ayï la rɔt lueel yen jam an thiëk nyan wään määth. Acie ŋic. Acie na cuk miëth jäku nɔm, ku jɔ rɔt buk yiɛ̈r luɔk. Ë bï kuanda bï ya ke, ë bï jiac, bï tuc, cï man ë thiëk yen ë gɔ̈mic. Ŋa ye kuany looi, yen abuk looi wëi abuk dhuɔ̈r. Wek ca leec, acïn piɛth bä lueel, Nhialic atɔ̈ ke week, we bï ya cath në dɔ̈ɔ̈r. Piath ëbɛ̈n atɔ̈ nɔŋ Nhialic, këriëëc ëbɛ̈n atɔ̈ nɔŋ Nhialic. Ɣɛn acïn kë lëu bä lëu week, ku dɔ̈ɔ̈r ka ke yic. Në yïn lɔ, ku daai në kɔc. Ɣɛn, wek ca leec wek kɔckuɔ kedhie, we ya mïth diäär, ku diäär, ku mïth thii, wek cuk nyɔk. Kë cï we nyɔk ë piny, zaman ë lɔ, ku piny ënɔŋ am ni ëköölë. Ë cï tik ëbɛ̈n nɔŋ jamde, ku nɔŋ riɛlde, ku raan ëbɛ̈n nɔŋ thok yiic, cïn acï thok yiic kɔckuɔ. Yen we cuk nyɔk lɔŋë, we cuk nyɔk lɔŋë. Malec, Nhialic ke week, në rin Wun, Wä, Jɔŋ Lajik. Amin. Ee yen, shukran. Yïn cï wɔ miëth wël piɛth kakë. So, raan ëbɛ̈n man, Yïn gäi kuc. Ba abun ba bï cɔɔl, ku bï wɛ̈t abï thök. Wek kɔc cï wɔ ke lon teem ëmën, na cuk kuɔ̈c looi, päl wɔ ya wacda. Cï wɔ kɛ̈ɛ̈k ë dhaman. Ku na cïn kë cï ke loi rɔt piny, ku wɔ pol akat buk jäl alë thak ëtök. Lakin ë liic yic. So yen, puɔ̈ku wɔ cïn aman. Ɛn raan lui lɔ̈ŋ, ɛn cɔl Nhial Deŋ, Nhial Deŋ Mac. Malaysia nɔŋ, ka thïn ba lɛ̈k. Okay, aloi. Anɔŋ raan ye cɔɔl të wën rin tör arëët, ku jël kɔc yïth aa jɔr bï ŋïn raan ma gël piny jɔr ada. Raan ayï Deŋ Mabiöör cɔl ma gël baai. Ku ber wën wɛɛda ber wɛɛ cɔl ma gël kɔc. Ku cɔl ma gël piny. Man, rin ke kuan ke rin bï jal abɛ̈n cɔl ma gël piny. So, yen, akun ma gɔ̈k ka ya däk rɔt jɔɔr ya däk. Ke ka kɔn ne ke luel kɔc ca thïn ya thïn. Ka cie ke pɛ̈i. Yen apɛi. Nɔŋ Deŋ Mac ne yen liep jam thok en. Ku jiɛl aa kɔc juëc kɔ̈k. Atɔ̈c man yï kɔ̈k ada yɛn dït. So, thïn ë cï tik. Yï ma gël piny, kënë Marial, ë Deŋ apɛi ëbɛ̈n wun many waai, man tɔ̈ yï Sultan Agun Mabiöör, Agun Aluɛɛl Mabiöör, ku jiɛl Agun Ageer, ku nɔ̈k many kuai tɔ̈ ëdë many kuai jɔt rɔt. So, ee kë cï many waai gam bɛ̈n, yen ke looi, cï man cï wek gam, ke wut Lual Anyuɔ̈t, ku yɔ̈k kɔ̈l. So, yen ka. Ee yen malec, wɔ cɔk waan wek panɛn ë nhiɛɛrkä. Kë cɔl fanan, ee kë cït piäk, ee jam abï kur lueŋ. Kë cɔl bï piath, acie raan bï rɔt nyuɔɔth yen ya këda. Diëc, ee yï la kɔɔr abï tiit. Na zaman ë nhial ajɔ luɛl, ë ke ŋadï ke cie luel ɣɔn. Kɔ̈k bï kɔ̈k man ajɔ tuɔl ke cie Jɔn Kudus ke lueel. Yen wei tïc. Acïn raan rac. Na cïn raan kënë bɛ̈i, au kënë lɔc aliu, ee kë cï ŋɛk taak, acït man aca tak, ɛn acï thiëk Barkadhal ɛn, ku acï thiëk Nuɛɛr, ku acï thiëk Door, kë ca taak, ayï ŋïn. Aye ŋö panɛn, të ye raan tɛɛk thïn, acie thöŋ kënë, acie thöŋ ca gabail. Ana la këdiɛ̈n la nhiaar, la nhiaar, ka la nhiaar de ku la bɛ̈i. Ku bï këpiɛth bï looi. Yen kënë, alaŋ ɛn week cïk na cïn raan ca cɔɔl, na akutnɔm ka cï rac. Ɛn, raan na nïïm ke dhiɛc akutnɔm acie lɔ thïn. Na ye kën a cɔɔl, kan cï lɔ thïn. Në ŋö kë cɔl raan acï lɔ khabru. Raan, ee raan de ke ye laar bï ya raan. Ë kë luaar bɛ̈n ë piny yic, ë cɔl wuɔɔi, ë bɔ̈ cɔl kɔc, ku lueel week, wek dhil thɔ̈ɔ̈ni. Lëu ba rɔt juiir, bï nɔŋ raan ë we mathulu ba en, ka bɛ̈n thïn. Can bɛ̈n, ku jam, ajam lɔ nɔm, gan mathulu en ëmën. Ke yen kë cɔl riëëc bɛ̈n aye lueel, ku bï ŋɛk tɔ̈ tëde. Wek panɛn ë nhiakä, wek ca yiɛ̈n ni alf. Ke këdiɛ̈. Ë bï wun wau jɔk yɛn. Ee yen, wɔ cie bɛ̈ny Kɛrɛkeer acuk bɛ leec, ku ca waak kɔ̈u ya. Diäär aake cï lok lok kënë, cï lueel jɔkï waan, ku diäär alueel ake dhaman. Ku acïn raan cïn purtha de. Kë piɛth cït kënë, piɛth bï raan ëbɛ̈n, bï naŋ kë thiin de lueel. Man ë wël atɔ̈ ya, ca rɔt leec yïn bɛ̈ny Garac. Nɛ̈r dak en anɔŋ piɔ̈u këthiin ë bï döŋ röör bï lueel, ku jäl anɔ thök yic. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wär ke rou cï mat, na tëric waai, ku jɔl a Lual Anyuat, acuk ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke nïïm. Kë jal a rɔt kamaan, kënë ë miɛt piɔ̈u ka looi. Ku na ye miɛt piɔ̈u, ke ka cï kör bï naŋ raan jäl, ke cï piɔ̈u miɛt. Nyan cak ke köölë, aye cɔl Awil, Awil aa nyin ë mac, ë mac ë Nyɔɔk, Nyɔɔk ë Mabiël, Mabiël Aguek. Ke ye cɔl Biɔ̈ŋ. Na le Biɔ̈ŋ tekic, ë ke Koyo. Na le Koyo tekic, ë ka ya Yɔɔm. Na le Ayɔm tekic, ë ke Paŋaar. Kë ye media, bï kɔc bï ke nyuɔɔth, kɔc aa ye la rɔm ë ɣɔn wai. Ku na le raan yök, ku ka kën yï buk kamaan, ke kɔc aa kɛ̈i röt. Yen ka yen piath bï raan bï nyic, ma wek bä. Yïn a wël anyɛth. Yïn a wël anyɛth. Mony nya, ku cï riɛth man tɔ̈ ɛn, ke ke kamaan aa ye ke diëc jäl lɔŋ tïï ku dual. Ë wɛ̈ɛ̈r jɔ döŋ wei, ë miɛn. Acan ë rin ka cie cieŋ abac, ë ya tik ke ke ca cieŋ keek. Ë wɛ̈ɛ̈r ë laar, diäär ke paan ë Manyɔk. Jakër. Aa diäär paan Manyɔk, ë? Ma yen ye kuɛɛr duön, atɔ̈ lɔ loko. Anɔŋ diäär ke bɛ̈t. Kë yen ë lueel, ëna ye riɔ̈ɔ̈k lɔ bɛ̈n kë kɔc aa ke nïïm lɔ cäny, ya riɛŋ bï nɔm. Ë pan acï riɛŋ tëthiin. Aa riɛɛk ke tɔŋ tɔŋ wäär ŋiɛc ke kek aa tɔ̈. Wɛ̈t akë, wec Kɔŋɔ̈ɔ̈r lɔ ca lueel arou. Ë kë nɔŋ nyanë, ku në nyanë, nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Wec Kɔŋɔ̈ɔ̈r ca lueel ku dhël dɛ. Ana wek kɔɔr Kɔŋɔ̈ɔ̈r ka ca yök, ka ca yök na ŋa? Ë nɔŋ biɔ̈ɔ̈k. Wɛ̈t jɔl aca jɔl arëk yïn adek. Ë ka cït kakë. Ayen ke yïn lueel thïn. Aye biɔ̈ɔ̈k lueel ɛn, anɔŋ dïn cï tääu nhiɛɛn. Ë dïnë, na ye yuic, ë ka kec. Na ye rëdɛ, ë ka kec. Yïn Gäräŋ Këër dïn akɔɔr biɔ̈ɔ̈ŋ kɔɔr dau. Ë wok kë jël abɛ̈n dhëlë. Aye wok biɔ̈ɔ̈ŋ mak kë dïn ë wok, wok lon. Ku kë kɔɔrku, ë ba wïl, bï paan cieŋ, abï dhiɔp cä nyiɛth. Yen ka kɔɔrku. Kë raan kërkë, ɛn an mony nya ba yen. An mony biɔ̈ŋ, an jɔl nhial mɛn akan aliɛɛr. An cï jal thiëc, bï kɔn bek, ba lɔŋ ɣɛl. An ka mony ayɔr ayï kuɛɛr. Ɣɔ̈k ka ke bɔ̈ dhɔ̈l kɔ̈k. Wok biɔ̈ŋ ka la bɛ̈n dhël dɛ̈. Ë makarapon ca löm ë ya wuŋ duɔ̈n ya. Cïn kuɔn ke rou ke Junub Sudan abak ye nɔŋ ban man den kuɔrɛ. Shukran duɔ̈n. Ya mo bai. Ee yen, wajë në cïn ba ye mony ya cï bɛ leec, ke wën kï ku bɛ wën acï bɛ la bɛ̈i. Ale, shukran. Man yen an ya bun ku ke nyan ke yen ke bɛ̈ɛ̈i ɛn. Kë yen ye kë cï looi ënë, ee kë thiek ke ca rëët, can ke cɔl thiik, ë Nhialic yen ke bï yen. Ku na cï Nhialic bɛ̈i, ke ka ye looi në riëëu, Yen ka yï wɔ ye riëu, ku yen ka ye wɔ yen jar nhial bï yak piath arëët. Ka cuk ke looi tënë man aa kak miɛt piɔ̈u, wël cuk ke lueel aa wël kathiɛɛi, ku ka wël ke dɔ̈ɔ̈r, ku ka wël ke nhiëër, ku ka ka wën yï wɔ ke Nhialic lɔ̈ŋ, acan bï Nhialic bï dhil thiëk, bï dhil thiɛɛi në kaam de yï Jacob Deŋ Mac, kën aa wël Deŋ Mabiöör, bä thiɛɛi bï tɔ̈ kënë keek aa wël kathiɛɛi, anɔŋ ŋic lɔ̈ŋ, thiɛɛi Nhialic pïïr. Kë kë yen ye kë buk looi kë. Bible bï wɔ wɔ nïm ciëët në ye manë. Bï raan yen tɔ̈ tënë në kɔc tɔ̈ ke Mathiayin cï mat tënë, bä la yöön ë wël piɛth Mathayo cï thiëi, Mathayo 14, yïn 10 abä gɔl në cök 5, ku yen ë kɛ̈ɛ̈c cïn thïn ëtɛ̈ɛ̈n. Yen ee jam la luel në ye kënë, yen ka bï ŋɛk wun ku man ya wään, ku yïk mat kenë monyde ke ke ye guöp tök. Aye guöp tök, acie rou. Keek abï röt ya nhiaar, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ee kënë alëu kɔc cï röt thiaak, cï man ë Jacob Deŋ Mac, ku jɔl a wël Deŋ Mabiöör, kek aa jiëëm ë wɛ̈ɛ̈r keek, ku jɔl a kɔc kɔ̈k tɔ̈ ke ke cï röt thiaak, ku jɔl a kɔc kɔ̈k tɔ̈ ë ke bï thiik ku bï keek thiaak. Yen ke wëlkë aake luel keek Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, yen ke lëk ke kɔc. Na cï Yecu Kërtho cï kek lëk kɔc në ke ye cɔl thiik, ku wɛ̈t cï lueel ëtɛ̈ɛ̈n, ee wɛ̈t ë ric ëtör, akoor ku ka riric, wɛ̈t ye cɔl bï yï tik kenë monyde bïk mat ke ke ye riŋ tök, ku bïk röt nhiaar. Yen kënë na lömku yen, ku wɔ ye kɔc ë thiik, ku yuku kɔc ë keek thiaak, ke ka yuku piŋ, ku lɔku ku cuɛrku wei. Acan guöp de raan ë la bɛ̈n, ee yen niöp de raan ë bɛ̈n, ka na ca këde ca piŋ, ke ka cï la looi kë cï ca piŋ en. Riŋ tök ee tɔ̈ ke nhiaar rɔt. Acan bï wɛ̈t ye cɔl riŋ tök bï bɛ̈n. Kë thaa ɣɔn yen cï Adam, ee cak ke moc yen ke kɔn cath tueŋ. Na le Nhialic le caar, ku le yök, kë cï bï dïk acan bï ya tɔ̈ yetök. Go lueel, ke bï kɔ̈rdu kuny, yen ka cïn raan ë cïn bï cä nin, ku lueel, ku bï lɔ̈m bei tënɔŋ en Adam, bï lɔ̈m bei tënɔŋ Adam, ku ke ciɛk kek ke tik. Thiɛɛi Nhialic pïïr, kë yen ë looi ya, ee can bï nhiëër bï aa tɔ̈, can yen Adam wën cïn ë tïŋ, ke tik cï can ë lɔ̈mke. Go lueel ë kënë, ee yuɔm de yomcä, ku ke rïŋ de rïŋcä, yen abï aa cɔl tik. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ku nhiɛɛr, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ku në le cä ɣɔn në tiɔm de peei, ku cak Adam ë tiɔm de peei adï cïn nhiɛɛr kaam de yï tik kenë moc, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ee kënë ayï Nhialic jam ku lueel, yen akɔɔr bï nhiëër bï aa tɔ̈, bï nhiëër bï aa tɔ̈ në kaam de yï tik kenë moc. Të cïn nhiëër, ke ke ye cɔl cieŋ acï lɔ tueŋ. Të cïn nhiëër, ke ke wël ŋiɛc cï ke lueel tënë ke kɔc juëc ŋiɛc cï jam en ë käŋ, ke ka cï röt tiɛɛŋ tëden, thiɛɛi Nhialic pïïr. Na tɔ̈ nhiëër në kɛmkuön, we yï Jacob Deŋ, Wën aa wël ë Deŋ Mabiöör, ku we bï cam, ku we lɔ tueŋ, ku Nhialic abï ya tɔ̈ kenë week. Cän Nhialic ee tɔ̈ kenë kɔc nhiaar röt, thiɛɛi Nhialic pïïr. Kënë yen ke kɔɔr bä la tääu tueŋ, bäk röt nhiaar, ku bäk ya tɔ̈ në Nhialic yic. Cän bï Nhialic bï ya tɔ̈ kenë week, bä thiɛɛi cï kɔckuɔn cï yiɛ̈n week në ye köölë bï tɔ̈ cï mande, ku cïn kë bï yen ɣooc. Lanu ke cɔl nhiëër acï kɔɔr bï naŋ mïth kool. Lanu mïth kool ku looi en, yïn raan aye looi mïth kool ku ka cie cɔɔr kamil, abï jäl aa yen en bï jɔ cɔɔl. Lakin nhiëër acie looi mïth kool. Ee kɔɔr acän bï tɔ̈ tëde ke nhiëër. Man tɔ̈ wek tɛ̈n, man ë ku lɔ kɔc we thiɔ̈k, ku we nhiaar röt. Lakin alɔŋ nïn kɔ̈k lek bɛ̈n nhiaar, ku lakï cem ku we bï ke ŋueny de guöp abï bɛ̈n. Ŋueny ë guöp kënë yen ka cï kɔɔr, cän bï naŋ raan bï ŋueny raanë. Takï we nhiaar röt, takï në dhurupi, ku we nhiaar röt, takï në piathic, ku we nhiaar röt, takï ku we mïth cï man we ŋoot we, we mïth, nhiaarkï röt. Na lakï dhiɔp, dhiac kek we nhiaar röt, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ke cɔl nhiëër yen ka jiɛɛm ë Baibol, bï aa yen yen bï tɔ̈ në kaam de yï tik kën moc. Kënë yen ke bï wɔ wɔ nïm ciën në yekööl, ku yen ke than ɛn week, bäk lööm, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda, yïn cuk leec ku yïn cuk nööm Nhialic de paannhial ku piny, ku ye Bɛ̈nydït de kääc de thiɔ̈u. Kɔc kedhie yïn Nhialic pïïr, aye la cök, na thiɛɛidun nhial ye tuɔ̈c keek. Në kë cïn ɛn raan lëu bï la cök në piny nɔm yïn Nhialic pïïr, ke yïn cï tɔ̈ wën yen. Jacob Deŋ Mac, ku jɔl aa dukunyde man yen cï thiaak në yeköölë wël Deŋ Mabiöör. Acuk ke thɔ̈n yïn, yïn Nhialic, bä ke yiɛ̈n athiɛɛi yïn Nhialic. Athiɛɛi cï piny nɔm lëu në yïn ë keek, Bɛ̈nydït, bïk naŋ mïthken, bïk röt ya nhiaar, bïk naŋ cieŋ piɛth, ku yïk tɔ̈ në yïyic ë yadë yïn Nhialic, bï yïn ya leec na ku riëëc në käpiɛth cä ke luɔ̈i keek. Yen ke kɔc ë guëër ënë kë Bɛ̈nydït, akën kek yïn. Na ye raan lɔ bï, ke yïn bï cath wën yen Bɛ̈nydït, bï ciën bï käth en Nhialic pïïr, në kë yen këpiɛth yen ë kut kenïïm. Wɔ ke röt tïŋ yïn Nhialic pïïr, bä thiɛɛidu bï tɔ̈, të nɔŋ kɔ̈k ë waai ku jɔl aa kɔ̈k ë Lual Anyuat. Kek man tɔ̈ ke ke ye tök, yïn Bɛ̈nydït, ku ka cï röt nhiaar bïk röt ya lööm në röt në thiŋ bï ke röt ya thiaak. Në kë cïn en kɔc lëu bï ke tɔ̈, yïn Bɛ̈nydït, në piny nɔm, ke tɔ̈ nhiëër kek ke yï ke cï röt thiaak, ku cï tök ë looi, ku cï tök ë cam. Yen kënë ë mät, yen ka cï looi bï dɔ̈ɔ̈r bï aa tɔ̈ në kɛmken. Cɔɔi dɔ̈ɔ̈r kënë cɔɔi këthiekic të nɔŋ keek, agut en atër ëbɛ̈n, ku agut en cï paan Bor. Ku jɔl aa piny nɔm të nɔŋ kɔc kedhie kɔc yï gam, Bɛ̈nydït. Yen yïn cuk leec ku yïn cuk nööm. Cɔk wël cï kek lueel kedhie yïn Bɛ̈nydït, bï tɔ̈ në athiɛɛidu yic, ku bïk röt lɔ looi cït të cïn kek lueel thïn. Në kë cïn kek lueel ke ke piɛth, ka ŋäthku yïn Nhialic de athiɛɛi, yïn ë kɔc piŋ, ku kë cï thiëc nɔŋ yïn yen ka ye gam. Yen yïn ca leec ku yïn ca nööm, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Awädɛn tɔ̈ nhial, rin ku abï aa riëëu, cɔl cäŋdu ca bɔ̈, ye piɔ̈ndu ca looi në piny nɔm në cït piny nhial. Ye wɔ miɔɔc në ye kööl buk ya cam. Ye wɔ kuɔny në kärɛc wɔ cï man yï wɔ kɔc kärɛc luɔi wɔ kuɔny. Duɔ̈n wɔ cɔl them, ye wɔ luɔ̈n ë kërac, cieŋ ë këdu, ku riɛl ë këdu, ŋuɔ̈ɔ̈m ë këdu athɛɛr. Amin. Athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, ku nhiëër ë Nhialic, ku mɛ̈n ë Jɔŋdït Lajik, abï aa tɔ̈ kenë wɔ wedhie athɛɛr. Amin. Amen.